ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma heugar hawluf-eu deuq-anr khawfni arlawr. Iqnan tiqkawv lof-aer Yaqkov irkanr caevghof-eu laer caev-eu garkawv, Yaqkov หนีกลับบ้าน arlawr. Maqsiq maeqhu paw maqir minav-aer, ardanqbae-eu sanqbof arlawr, ardanqbae-eu sanqbof taef-aer yadov laf taq ma laer bisiq bigaq ma de. Tiqdmq tiq tser baf nga. Nar yawqjeq yawqzeur nar, aqdir gui-eu tsawrhaq nar yawqjeq yawqzeur gar khawfni-eu, heu yawf ngaef-aer bifnaeq ma laer tiqjeq maqzeur gar bif-eu maqngeur de. Tiqjeqpaq zeur gar bifnaeq ma laer aqyuif aqtsu deuq aernaeq laf-a de. Teumirnae heulof bisiq bigaq-eu ma. Hae Yaqkov irkanr caevghof-eu laer caev-euq garkawv-anr maqur ler minav-aer ngar aer laer narhaq mawf nya. Nawr tiqgar paw nae caevdov-eu laer noeqluf le laq? Tiqghaq paq-anr nae caevbyov-eu laer noeqluf le laq? Maqngeur nar, dawrnaq-aer par narhaq ma haeq nga. Nawr tiqghaq paq-anr bi caevdov-eu laer tiqjeqpaq janrluf le laq? Maqngeur nar, tiqghaq paq nawq-anr nae bi caevbyov-eu laer tiqjeqpaq janrluf le laq? Iqnan Yaqkov arlawq, aqyawf irkanr caevghof-eu laer caev-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqsurghaq-anr nae caevbyov-eu laer caev nga aernar, Laqbaq laer kur-aq, aqyawf-euq aqghoe nga. Aqyawf-euq aqma-euq ardov, aqyawf Laqbaq naeq-aer caevjawr lar-euq 20 khof khawvlar-awr nae, maqjawr coer-aer maqdaq coer-aer pyeuflar-euq mirnae caevghof-eu garkawv-anr tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Aqdui-euq ghawq-eu aryamq tsaqlar nar yaghawq mae. Aerlaw hawrkhawf ni-euq ghawq-eu khoer yawmuiq paq-aer ghawq arlawq. Nar, caev-eu laer-aq taq caev. Yaghawq nar khawf yawmuiq paq-aer ghawqdawq tsaf-awr nae ghawq. Hawr nae bi caev paq-aer tiqjeq taqjanr arlawq. Ghawq-eu aryamq tsaqlar nar yawmuiq paq-aer jacawq-awr nae jatsaq-awr nae ghawq arlawq. Teumirnae haeq-eu gar iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu laer ghae-eu garkawv heu-aq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 31 lafkhoer anr-a de. Deuvzaq 55 deuv anr-a. Teumirnae iqnan ghawqmyani yagui-eu mirnae arlawq, dzawgeuf jeq aqjeq anr nga. Aqjeq mirnae aqgar nae dzawgeuf le, heugui-eu gar nae aqjeq dzawgeuf jeq dovlar la laer, oeq jeq ngaq jeq byanni Yaqkov irkanr nae, Yaqkov irkanr caevghof-eu laer caev-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ma arlawq. Aerkhawf gar maqur ler minav-aer haeq nymq-mr Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 laer aertaq, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae aqdui-euq yawqha-eu daefzir maqmyanr kaq-anr aqjox-aer pyeufluf la laer sharnoeq-eu tsaq mae de. Nar maqmyanr kaq-anr laer aer-eu taef ngar aernaeq nya. Yawqnan navluf tiqnan ghawqmya pov sharnoeq haw. Ngar noeq-eu heu, ngar shar sawr-eu heu, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mae laq? Maqtsaq nar, Miqyaer-euq dawq-anr gaq tsaqlarni laejae-eu tsaq mae de. Teumirnae aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf mr taf shar taf-eu teu, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni daefluf ma laq laer, povtser haw-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof yaerdawq teu-aq, gordzaeq dzaeq-eu baoq pyeuf-eu mae. Arlawq, baoq aryaq-euq dawqpaeq duqpur oeq jeq jav nga. Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-aq, puq haw mawr haw-euq jeq-anr dawqpaeq taq-a. Tsawrmawq tsawrkhav nar, tsawrmawq deuq aer-eu laer, maqngeur nar, dzaw sawr-eu sanqbof dzawgor-eu deuq-anr laer, maqngeur nar, zanrtsaq khoftaq heulof jav laer heu maqmuiq-eu maqngeur-a de. Aerkhawf byan mae laq aernar, maqbyan jir-a. Arlawq, byan jir-awr muiqjir-eu-aq aqjeq la aernar, yaerbof yaerdawq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq yadzaw-awr nae, arlawq, hae, huiq-eu narhaq-eu dawq oeq dawq haeq-eu narhaq gar aerkhof nya-eu khawf Miqyaer-euq dawq mae. Tsawrhaqzaq heu aqgeu gar nae oe-euq laf? Aqjeq-eu gharduq daef-eu le. Shaqzanq-anr yamawr ngae, aqjox-aer janr-eu tsaqlaq, aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlaq hawr-eu daefzir arsaq aqgeu gar saqyir-eu la laer-aq, Miqyaer-euq dawq taef-aer aqdui nuima tmqcawv ni ghae lar paq-aer aerkhof naeqlaf nya-eu mae. Teumirnae aqdui yaerdawq-anr dawqpaeq taq-awr ya sharnoeq, ya ngaeq ya tmr, ya mr ya shar-eu mae arlawq. Haeqgar dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20-anr arlawq, aqjeq laer aertaq nga aernar, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yaqpov mawr taef-a. Aqmeq. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De, Miqyaer-euq dawq-anr zaqsiq tsawrganr zmq-awr laejae-awr sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yamawr taef-a. Teumirnae Miqyaer-euq dawq gui-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu tsawrhaq yawmuiq yapov mawr mae. Yawmuiq jeq yamawr mae. Yawduq baw nae heu-aq, ngar kamq maqngeur, Miqyaer kamq taq, Miqyaer-euq dawq sarjax dzaqtaq-euq mae. Teumirnae nawr ghawqcawv cawv-aer maqya ghae-a. Miqyaer-euq dawq-anr povtser ngae arlawq. Dzeurlaf ngae pov, Ardanqbae sanqbof deuvma 30-aq, Yaqkov jeuqle uvle-awr muiqlar sanrlar-euq garkawv dzawle. Haeq ngar yawluiv luiv-aer Yaqkov garkawv arcuiv dzawrnaeq nya arlawq. Yaqkov laer jeq, Yaqkov laer aernar, lugeuf-eu caegeuf-eu ghaq laer mawf nga. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, aqyawf daefle ngae nae aqyawf-euq ardov-euq kuirnuiv-anr nyaefcuf-awr nae oe-awr nae, nar aqyawf ardov-aq Ersawr laer kur-aq. Aqyawf ardov aer nga laer-aq zaqdzuq nga zaqdzuq. Arlawq, tiqkawv lof-aer daefle-eu aerkhawf maeqhu daefle-euq mirnae ardov laer ya kur. Nar khoerkhawf ni aqyawf arnuiv ner caf khoer nae shuir geuf mae, par geuf mae, lur geuf. Arlawq, nar aqyawf aqda nga laer mar-iq, Irtsav laer kur-aq. Irtsav laer aernar uir-eu, arlawq, lawq uir laer aermawf nga arlawq. Nar aqyawf ma nga laer mae, Leqberkav laer kur-aq arlawq. Mirnae Irtsav aqyawf, arlawq, khoerjeq arcuiv jaqmyawf maershuir, arcuiv yawganr, arcuiv maershuir shuir-eu yawnya nga. Tsaqlaq kaevpov arlawq. Teumirnae aqyawf, arlawq, aqyawf ardov-anr maershuir shuir-eu, aqyawf ardov-eu huqbaw zaqyo aryaq shuir geuf-awr jaqmyawf jawf-awr nae aqyawf da, ngaq-anr shirler mir-a ya laer aer-awr nae, Ersawr-anr shaqtae bi tae-ir-awr, Ersawr shaqtae tae-ir kaq-a. Aqyawf Ersawr geuf-awr nae, arlawq, khoerjeq aqyawf aqma jir cawba naeq-awr nae bi janr-awr nae aqyawf da nae dawq bi ngaeqghae naeq nga. Or, Miqyaer guiqlanq bi guiqlanq laer. Nar Ersawr ghoflar nae, aqda-awr dawq ngaeqghae naeqlaf-aer nga. Haer aqli-or, ngaeqghae naeq ma lawr nar, ngar maqngeur-iq khoer aqsurghaq nae ngeur nga, aqdui Yaqkov lugeuf-eu laer kur naeq-eu tsaq nga laer nae, or, khoerngae pov-aq Ersawr nuima lar-awr nae, diqsaef ma laer aerlar nga. Khoermirnae Yaqkov caev mae. Caev-awr nae aqyawf-euq aqma-euq ardov, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq jawrgar caev jawr-ir-aq, tiqkhaeq caev jawr-ir-awr nae, nuima suf-ir nar, nuima paer-eu, arlawq, aqyawf ardov nuima paer-eu khoer suf-ir nar, uqle ma laer noeq-awr nae caev-awr nae, heugar caev jawr-ir-awr nae, aqyawf aqghoe jawrgar caev jawr-ir nga. Aqyawf aqghoe Laqbaq zaqmiq nyiq ghaq jawr nga. Arnyiq ghaq ler-aq, aernar mawrner ma laer mawf. Aqnyir ghaq Laqgeqlar aernar, yawyanr ma laer aermawf-aq. Nar, Yaqkov aqsurghaq-anr mawfler-eu tsaq, yawyanr ma, arlawq. Nar, Yaqkov nae aernaeq nga Laqbaq-anr, ngar nawq-euq aqbur Laqgeqlar sheuqdanq dzaq mawf nya. Laqbaq aernaeq nga, geuf nya taef-a. Aerkhawf nawr ngaqbur teughaq gharduq 7 khof yamr ma de laer aernaeq-awr nae, laer aernaeq nga. Nar 7 khof mr-eu khoer-aq, Yaqkov Laqgeqlar-anr gaq-eu mirnae, tiqkhaer khaeq taef-anr dur-iq-a laer boftaq yaerbof lafkhoer, arlawq, gaq-eu nuima anr nar aryamq tiq aqkawr-ir yawkawr arlawq. Nar teumirnae euq bisheuq ma laer sheuq-anr nae, bisheuq ngae tiqjawr, or, Yaqkov laqkhaq caer duidui mae. Laqkhaq yawkhoer mirnae sheuq-awr nae, bisheuq danqdzaq-awr nae, aerkhawf nyiq shawq turlar nga ghae, nawr beu Laqgeqlar maqngeur nga-iq, nawr beu ler-aq nga-iq, aqnyir ghaq maqngeur nga-iq, aryuif ghaq nga-iq laer tsawqguv-ir-awr nae, laqbaq-anr nuima paer nae, laqbaq nae aernaeq nga, or, ngaq-aq heugar aryuif ghaq bi danqdzaq-ir-eu, uqmaeq bi danqdzaq-ir laer maqngeur, aqnyir bi danqdzaq-ir-eu zanr aqjav, nawr aqnyir ghaq jir sheuq mawf nar, 7 khof par mr-awq laer aer nae, 7 khof par mr-a lawq, 14 khof. Nar 14 khof mr ghaq-awr nae zaq ghawqmyani jawrle-aq, arlawq, nar, khoerngae tiqjawr irkanr uq-ir ma laer teungae nae noeq mae, 14 khof jawrbyan laf-eu taf nar, aqyawf aqda jawrgar, aqyawf aqda 14 khof dzeur laf ngae, 20 khof dzeur laf ngae shir ma laer aer khoer, shirler mirnae dawq ngaeqghae naeq nya aer khoer, nymq-mr keuvni maqshir ni jawr, aqsur ghaq maqshir byov ghaq, aqyawfmaf ghaq par shir nga. Aerkhawf aqyawf da ghaq par daefluf-a siq. Nar teumirnae, nar aerkhawf laqbaq maqbi ghof-ir mawf-aq, ngaq nae jawr-awq hae. Nawr gaq gar mr poeq yawf ngaef-aer maqbi. Khoerjeq aqyawf ciqnyaef yawbyav byav daefle nar nawq-anr bif ma laer aernaeq-awr nae, eu laer aernaeq nae, khof khof byanni par mr nar, 14 khof-aq, maqhuiq maqnyir yasheuq ni gharduq, maqhuiq maqnyir sheuq-eu taef-aer maqngeur, maqtiv maqtawv khawf parzaq zif miqzaq oeq ghaq par jawrle-aq. Heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a de. Jaqmyawf maershuir maqshawr-eu jeq-anr gar Miqyaer aqjeq-aq, tser-euq nar Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae zmq nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf ni Miqyaer nuima tsaq-eu laer aermawf-eu nga de. Aerkhawf ni Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, Yaqkov jeuqle urle-awr nae, haeq aqyawf nymr pov-aq maqdaq coer ni, laqbaq paeqzaq khawf ni-eu ghoer maqmr ni lawr, laqkhaq maqcaer ni pyeuflar taq-euq mirnae, haeq heugar jawr nae Yaqkov jeuqle urle-euq garkawv muiqlar sanrlar-euq garkawv nae dzawgeuf-eu jeq arciv yawkawr kawr-ir ma arlawq. Khoerjeq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifmawf mae de. Aerkhawf taqngaer Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 aer-eu, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu, uqdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf, mq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae oe-euq mae. Nawq-euq aqkuir yawmuiq ma laq? Nawq-euq aqlaf yawmuiq ma laq? Nawq-euq myavnuiv naqbawr yawmuiq ma laq? Haeq teu dawqtawvluf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae-a laer taqngaer de. Teumirnae yawmuiq yawqjeq navluf Miqyaer-euq guiqlanq mae. Nawr, khoerjeq aqnyawq mawrner tiqmiq yawr maqjawr nya laer nuinyir taqnyir lawq siq. Yawmuiq yawqjeq navluf, yawmuiq yawqjeq navluf khoer-aq Miqyaer nae oe-euq mae laer Miqyaer guiqlanq-anr noeqmawr. Teu khawf ni Miqyaer nawq-anr guiqlanq bikeuv-euq mae. Haeq Yaqkov-anr Miqyaer guiqlanq bikeuv-awr gar dzawgeuf jeq aqjeq-a laer tiv, Miqyaer muiq-awr ghawqshaq gaq-eu ngeur nar, myavnuiv nav-eu jeq lar-eu mae. เราอิจฉากันเพราะลืมไปว่าพระเจ้าดีและเมตตา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daefle-euq iqbaxzaq-anr khawf zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนบาปที่เกิดมาในความอธรรม Uqshoe aer ma lawr, maqhuiq maqnyir khoer yawbanq yawlanr yawkaq yawshir garkawv myaq gar nya. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer khoerlof ghae-eu tsawrhaq-anr khawf zmq ma-iq, aqdui-euq daefzir, nawq-euq daefzir yawbanq yawlanr yawkaq yawshir-aer dzeurlaf ngae aqjox ghae-eu law hawrkhawf Miqyaer nae bi zmq nar, nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr Miqyaer zmq mawf mae. Aqmeq. Miqyaer ngaq-anr zmq mawf mae sher. Miqyaer aqdui-anr zmq mawf mae de. Smr jeq tiqjeq dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer aqdui uqmov-eu jeq-anr mawr ghawqshaq gaq-eu mae. พระเจ้าทรงรู้ความปรารถนาและทรงเมตตา Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, gar mrtaf-eu gharduq yawmuiq-aer jacawq-awr jatsaq-eu lafkhoer mr-awq. พูดจาตกลงกันก่อน การทำงานร่วมกัน arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer guiqlanq bif-eu gar tiqghaq-iq maqlav tsuif nya. ถ้าพระเจ้าจะอวยพร ไม่มีใครขัดขวางได้ De teumirnae Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif le laer nar, lavtsoeq-eu tsawrhaq par jawr law hawrkhawf, Miqyaer guiqlanq bif gar maqlav tsoeq nya arlawq. De teumirnae heu-aq dzeurlaf ngae arlawq, Yaqkov jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar gar nae dzawgeuf-eu jeq, Yaqkov bi lurma laer markanr kuir arlawq, ardanqbae deuvma 30 nae dzawgeuf-eu jeq. Teumirnae iqnan-aq arlawq, ardanqbae deuvma 31, Yaqkov irkanr caevluf-eu laer caevluf garkawv arlawq, Yaqkov nyiq ir gaqpar. Uqshoe narhaq-euq lof-aer ngar tiqpov par narhaq ma de. Nawr tiqgar paw nae caevdov-eu laer, caevdov-eu laer dzaeluf le laq? Tiqghaq paq-anr nae caevdov-eu laer noeqluf le laq? Maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr par narhaq nar, nawr tiqghaq paq-anr bi caevdov paq-aer tiqjeqpaq janrluf le laq? Nawr nawq-anr nae bi ghawq-ir paq-aer, nawq-anr nae bi caevdov paq-aer janrpaq-aer maqghae jeq tiqjeq nav janrluf le laq? Aergar, Yaqkov irkanr caevbof-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf-awr nae, cawqcawq-eu maqaer, miqsawr yozaq maqaer, Kalizaq murmur-eu maqaer, gar mrduq-anr maqaer, aqdui tiqkawv lof-aer daef taf mr taf-awr, ghawq paq-aer tsaq nar, ghawq yamq tsaqlar nar, yawmuiq paq-aer ghawqni gharduq dzawgeuf kar-eu arlawq. De, hae, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq hae laer ma. Jawrduq yawshuif baqda mirnae navmaqtser, nuima yawshuif nar, jawr taf-eu shaqdzaeq-eu mae. คับที่อยู่ได้ แต่คับใจอยู่ยาก De, jawrduq yawshuif nae-aq, jawrnya siq. Aerkhawf jawrduq yawdzer khawf nuima yawshuif nar haeq teu mae, maqjawr nyani shaqlar-eu. Arlawq, de teumirnae jawrduq lavdzer paq-aer ghae nar, ya lavdzer taef-a. Aerkhawf, nawq-eu nuima nuisuf taqbi suf-ir. Nawq-eu nuima yawjir jir-aer janr-awr nae, aqcawq-anr khawf hawgeuf dzawgeuf paq-aer, aqcawq khawf nuima sar paq-aer, nuima muiq paq-aer yawdaef daef-awq. Hae, arlawq, khoerjeq heu-aq Yaqkov, arlawq, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq naeq-aer jawrluf gar, aqyawf-euq aqghoe aqyawf-anr maqhaw cawq mawf-aer, aqyawf-euq aqghoe-euq zaqdeuq aqyawf-anr ghoer maqmr ni pyeuf-ir-aq, arlawq. Mirnae, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 15 aer-eu, yawqha-euq maernmr-anr khar byae-eu tsawrhaq-aq, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae. Tsawrhaq-anr khar saef-eu ghaq-aq, aqyawf-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq maqanr-a. Teumirnae, de byae-eu tsawrhaq saef-eu jeq pyeuf-a, arlawq. De teumirnae nawr tsawrhaq-anr taqsaef, tsawrhaq-anr taqsaef laer zanrdawq khofdawq tserdawq-anr nae khofdawq tiqdawq aertaq-euq mae, arlawq. Maqtaeq deuvma 7 deuv 1-anr nae 2 lafkhoer aertaq-euq, aqcawq nawmaf-anr yarkhaq maqya darni, nawmaf khawf aqcawq-anr yarkhaq taqdar. Nawmaf aqcawq-anr yarkhaq dar-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr darlar taef-a. Nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paeqkhof savkhof naeqlaf taef-a. Nawr aqcawq nae bi uir cawq mawf nar, aqjox-aer yajanr-eu tsaq. Uir cawq naeq-a, aqcawq nae bi uir cawq mawf nar, nawr aqcawq nae bi mr zir mawf nar, bi mr zanr mawf nar, aqjox janr naeq-eu, mr zir naeq-a, mr zanr naeq-a. De teumirnae nawq nae aqcawq-anr kharjanr naeq-eu jeq aqcawq nawq-anr janrkhof naeqlaf mae. Teumirnae, haeqgar yawawq-aer ya aer nar, nawr aqcawq nae nawq-anr aqjox-aer aqjeq bi janrkhof mawf nya laer nar, nawr khoerlof-aer janr ghae nya. Aqmeq. Pyavsiq yoeqsaeq-awr yaef-eu zanrsanrkhof tiqjeq pyeuf-a. De teumirnae, nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paeqkhof savkhof naeqlaf taef-a laer. Teumirnae, khoerjeq aqcawq-anr jawrduq taq lavsuf taef. Maqngeur nar aqcawq khawf nawq-anr jawrduq lavsuf la. De teumirnae, jawrduq lavjir naeq-awq, aqcawq khawf nawq-anr lavjir naeqlaf taef-a. Aqcawq-anr hageuf-awq, aqcawq khawf nawq-anr hageuf naeqlaf taef-a. Aqcawq-anr noeqpoeq-awq, aqcawq khawf nawq-anr noeqpoeq naeqlaf taef-a. Aqcawq-anr noeqmuiq-awq, aqcawq khawf nawq-anr noeqmuiq naeqlaf taef-a. Aqmeq. Ardanqbae sanqbof deuvma 31 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae Yaqkov Laqbaq-euq zaqyo deuq heulof-aer aer-eu gar yagaq-euq mae. Aqdui-euq aqda-euq myawqganq dawqtawvluf Yaqkov nae yurgeuf jir-euq nga. Nymq-mr aqyawf javluf-eu khanqsaer dawqtawvluf khawf, aqdui-euq aqda-anr ghoe-awr nae za-euq taefmae. Khoeruqtaf, Laqbaq khawf yawbae lof-aer aqyawf-anr myavpyawq maqpyur ni pyeuf-ir-euq gar Yaqkov yamawr-euq mae. De khoerjeq ardanqbae ngae-aq, ghoer zawr ma, arlawq. Maqhuiq sheuq-eu gharduq 7 khof, maqnyir sheuq-eu gharduq 7 khof 14 khof jawr-eu nar, 6 khof mrnaeq laf-eu khoer-aq, Laqbaq ghaq lawr aqyawf aqghoe khawf par aer-a siq. Yaqkov, nawq-euq baqdanae Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu mir-a. Jawr jawr laer. Aerkhawf iqnan keuvlar ngae-aq, aqjeq-a laer. Laqbaq-euq aqli deuq-aq, sher aqdui aqda-eu Jeqzaq deuq Yaqkov nae shuirgeuf jir nga, myawf geuf jir nga. Maqshuir geuf-a, maqmyawf geuf-a. Miqyaer nae Yaqkov-anr guiqlanq bikeuv-eu gar myavnav nav-eu mirnae ngaeq-a. Nar aqyawf-euq zaq taef-aer maqngeur-eu, Laqbaq ghaq jav laer, Laqbaq khawf yawbae lof-aer aqyawf-anr myavpyawq maqpyur ni pyeuf-ir. Arlawq, myavpyawq maqpyur nar, myavpyawq nav-ir jeq nya arlawq. Myavpyawq nav-ir nar beu myavpyawq mrzanr nga lawr. Myavpyawq miqdzaq piqtaeq-eu nga lawr arlawq. Teumirnae, nawr aqcawq nae myavpyawq bi nav mawf nya laf aernar, nawr myavpyawq navnaeq mirnae paq. Nawr aqcawq myavpyawq bi pyur mawf nar, nawq-eu myavpyawq ya pyur-aq. Haeq ngar ghaq bif mawf nya de. Yawqghaq navluf-anr, nawr aqcawq nae ghoer bimr mawf nar, nawr ghoer mr nya. Ghoer mr-eu uirseuq seuq-eu aer sher. Ghoer mr-eu uirseuq seuq-eu. Ghoer mr-eu lafdzawr dzawr-eu. Lafdzawr dzawr-eu, laftsaf tsaf-eu, arlawq lafma diqnaeq-eu heu khawf ghoer mr-eu lafdzawr dzawr-eu nga. Nar, ghoer mr-eu ghoerdawq ngaeq-eu. Myavpyawq pyur ni aer ma. Myavpyawq pyur aer-eu teu-aq, yayur-eu hageuf-eu gar aermawf nga arlawq. De ghoer mr-eu teumirnae, hae, arhu arnan-aq, Laqbaq Yaqkov-anr ghoer mr-eu mae. Uirseuq seuq naeq-eu mae. Lafdzawr dzawr naeq-eu mae. Lafma diq naeq-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu dawq ngaeqnaeq-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq aqjeq nga. Tiq ghaq tirghaq maqghoer ni pyeuf-ir-awr aqkar dawqdaq jav. Aqjeq laer, jeqshuif cae, tsawrshuif ghoer, arlawq, jeqzaq yawshuif mawr baebae le ngae-aq cae-a jer. Aerkhawf tsawrhaq yawshuif mawr le ngae-aq jav. Yawghoer-aq dawqmuiq ngaeq-a arlawq, ya yur hageuf. Aerkhawf aqjeq laer par aermawf nya teu par ir nae ghae nar, jeq oer ghoer, tsawr oer cae, ghoer. Hae, ghoer, tsawr oer nar cae nya ma-a lawq. Maqcae ni aqjox yajanr nga. Tsawrshuif, aqmyanluf tsawrshuif yapyeuf-eu aqmyanluf, nan-anr nae nuima Miqyaer-euq dawq nae yatsiq shawr yalav shuif-a. Aqmeq. Jeq teumirnae taqbi oer-ir, taqbi zanr-ir, myavpyawq teu taqbi nav-ir, myavpyawq teu pyur-awq, bi bya-awq, yawshaef bya-awq, ghoer mr-eu khoer bi jav-awq. Hae, heu baqda mirnae, aqjeq-aq jawrduq yawshuif baqda mirnae navmaqtser, nuima yawshuif nar, jawrtaf-eu shaqdzaeq-eu mae. Hae, jawrduq suf-eu mirnae maqngeur. Nuima suf-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq noeqtoeq-eu noeqmuiq-eu tiq ghaq tirghaq ya yur-eu khoer byov-ir-eu mirnae, Yaqkov caevghof-eu laer teumirnae dovlar-euq mae. Laqbaq ghaq Yaqkov bi caev paq-aer janr-euq mirnae, garkawv heu dovlar-euq mae. Teumirnae aqdui-eu gar dzawgeuf kar-eu, arlawq, Lormav deuvma 15 deuvzaq 7 aer-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Kali aqdui-anr hageuf-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq hageuf-awq. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 40 aer-eu, Nawmaf-anr hageuf-eu tsawrhaq ngaq-anr hageuf-eu mae. Ngaq-anr hageuf-eu tsawrhaq ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr hageuf-eu mae. Teumirnae, myavpyawq pyur-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Yawbya yawlawq-aer yayur-eu ghoer mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Ghoer mr-eu uirseuq seuq-eu laer par-aer jeq. Ghoer mr-eu lafdzawr dzawr-eu. Ghoer mr-eu dawqmuiq ngaeq-eu. Haeq heu de, heulof-aer janr nar nawq nae jawr-eu tsawrhaq maqcaev dov-ar, maqcaev dov-ar. De, nawr khawf jawrle laer nar aqjeq nga, aqcawq-anr taef-aer taq daeqlaef. Jawrzif jawrmuiq ni gharduq nawr khawf ghoer mr-eu uirseuq seuq-awr, ghoer mr-eu lafdzawr dzawr-awr, ghoer mr-eu ghoerdawq ngaeq, dawqmuiq ngaeq nar, jawrtaf nya taef-a. Tiq ghaq tirghaq hageuf, tiq ghaq tirghaq yayur-eu. Haeq ngar yawkawr kar-aer tiqkawv janaeq nya. Aqma tiq ghaq yaerbof dzawle laer oe ma. ABS bala tiqsiq-anr tiqpov dzaw khoer, or, aqyawf yagaq-eu ghawqmyani dzaw jir, aqyawf oekeuv ngae, or, tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Nar, aqyawf can can lar ur nar, aerkhawf aqyawf-anr tiq ghaq maqngaeq cawq lar-a jeq. Ngaeq cawq lar paq laer, ya yur lar paq laer, nar gar lar khawf aqyawf siqnya tiqghaq-iq maqjawr mirnae, tiqghaq jawr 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 nar, Ngar tiqtav siqnya tiq ghaq maqjawr mirnae, tiq ghaq maqngaeq cawq lar mirnae, ngar ghofler ma laer noeq-awr nae paertanr shaf-awr nae, or-ir ngaq, heugar cawq maqghoer maqgaq maqngaq heugu laer noeq-awr nae, nar khawf gar larghov-awr laer dov-ir ngae-aq, aqlizaq tiq ghaq aqsurghaq maqsiq, kaqmur zeur-awr nae cawq tsawq-aer nyae nyae caev caev ghoflar-a jeq. Nar aqyawf-anr yamawr nya laer, aqyuif aqyuif nawr jir yaerbof dzawr le-eu ma laq, zawr meuq ngar mawr aqcawq myavni dzawr, nawr za ma laq laer aqyawf-anr ngaeqcawq lar jeq. Nar aqyawf dzawr le-eu ngeur ma ngeur ma, aqyuif nawr maqsiq nya nar ngar sheur le nya nae, haeq khoer-eu baqdanae ABS dzawr le laer-a. Teumirnae ghawqmya ghaq arlawq aqdui yawdoer maqjanr naeq-eu khawf, yawmuiq maqjanr naeq-eu baqdanae, aqyawfmaf-anr maqhageuf-eu baqdanae nuinyi nyi-a. Nawr khawf bi hageuf mawf nar, aqcawq-anr awq nae hageuf-awq. Nawr aqcawq nae ghoer bi mr mawf nar, nawr ardanq bae-awr nae ghoer mr-awq. Aqmeq. Haeq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma nymr pov-aq, Yaqkov irkanr caev khof-eu laer caev garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq deuq nga aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aryamq-anr byanlar-eu mae. น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในเวลาของพระองค์เสมอ De teumirnae aryamq jav de, Yaqkov irkanr ya-euq ir-eu aryamq jav de, yawqjeq navluf aryamq jav de, sanqbof dzaw-eu aryamq jav, yaerbof dzaw-eu aryamq jav, gar mr-eu aryamq jav, arlawq heugar jawr-eu aryamq jav, heugar jawr-eu aryamq jav. Aerkhawf aryamq jav aer-eu teu, ngaq-euq nuinoeq nuikhanr nuidur nuilov taef-aer maqngeur, Miqyaer nuima tsaq-eu aryamq aqmyan la laer jir yasiq nya arlawq. Yeqlaqmir deuvma 29 deuvzaq 11 aer-eu, ngaq nae nawmaf-euq gharduq bawqtov tov taq-eu jeq-anr siqnya-eu ma. Bawqtov heu-aq, nawmaf-anr yawdoer jeq maqbi keuvle-aer, yawmuiq-aer bifnaeq dzaqlar-awr, nawmaf arsaq yawmuiq-aer saqni noeqtmq-eu jeq bif-eu bawqtov ma. De teumirnae Miqyaer aqyawf ghaq aqyawf-euq gharduq bawqtov javluf le jer. Bawqtov tov taq le jer. Haeq teumae teumirnae aqdui Miqyaer-euq bawqtov, Miqyaer-euq nae laeqhmq taq-eu jeq-anr yapov mawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yapov mawr-eu arlawq. Miqyaer nuima tsaq-eu Miqyaer bawqtov teu-aq, aqjox ghae bawqtov nga laer aernar, yawdoer jeq maqbi keuvle-eu, yawmuiq jeq bi keuvle-eu, bidaef dzaqlar-eu bawqtov hawr-eu, arsaq yawmuiq paq-aer saq-eu bawqtov le. Teumirnae yawqha-euq bawqtov maqngeur-eu, Miqyaer-euq bawqtov geuf-awq. Yawqha nuikhanr maqngeur-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-awq arlawq. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq nga laer povmawr, Miqyaer-euq aryamq aqmyan nga laer khawf povmawr arlawq. Teumirnae dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 6 lafkhoer aer-eu, nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya'we Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpae taqtaq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a. Aqmeq. Teumirnae nawq-euq nuima lafkhoer anr-eu jeq Miqyaer dzawrnaeq-awq. Miqyaer-eu heu nawr nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laq? Nawr nuima tsaq-eu jeq maqngeur nar, lavpar naeqlaf-awq. Nawr nuima tsaq-eu jeq bi hageuf nya naeqlaf-awq. Nawr nuima tsaq-eu jeq panmaeq naeqlaf-awq laer aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, yawmuiq muiqdzaeq mae. Nawq nae ngaq nae noeqdov nya-eu navmaqtser. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq aryamq myavdawq, Miqyaer zaqyo aqli deuq-anr miqzaq bijawr ler mawf mae. Zaqmiq aqbur deuq-anr khaqdzerzaq bijawr mawf mae. Aerkhawf sanqbof dzaw-eu aryamq-anr tsaq-eu aryamq mae laq? Yaerbof dzaw-eu aryamq-anr tsaq-eu aryamq mae laq? Maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq aryamq-anr khawf yadawq-a de. Teumirnae haegar Yaqkov daefzir-anr tafler-awr nae ardanqbae deuvma 31 deuvzaq 3-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Yaqve Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-eu, Nawqda-euq mirkhanq hawr-eu nawq-euq aqyuif aqnyir jawr-eu gar ghofler-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr ma. Teumirnae Miqyaer nae Yaqkov-anr aernaeq nga. Yaqkov aqyawf mirkhanq-anr jawrkhanq-anr aqyawf aqda jawrgar ghof-ir-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu nga heupov-aq arlawq. Teumirnae aqgar oeq-anr gui ghae ma. Khoerngae, Yaqkov Laqgeqlar hawr-eu Leraq daega-anr aqyawf-euq yawrmaf jawr-eu gar oeni bi tsafgaq ler-euq mae. De Yaqkov aqyawf miqzaq maqhuiq hawr maqnyir, maqnyir hawr maqhuiq nga. Aqyawf cuf cuf-aer baya-anr kurtaq-awr nae, aqguv guv-aer ngaeq-eu ngeur dur Miqyaer aqyawf aernaeq le, uq-ir haw laer aernaeq-eu khoer, aqyawf miqzaq aqdeuq nuima tsaq-eu law maqsiq laer, haeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-eu teu, yawqha nuima geufmawf-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer aer-eu taef-aer maqngeur. Yawqha gaq-eu tsawrhaq yawqha paeqzaq-anr jir ya narhaq. Teumirnae Yaqkov aqyawf-euq miqzaq-anr aernaeq-eu nga. Khoernar, aqyawfnyaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar hawngae-aq, nawnyaf-euq aqda yawbae lof-aer ngaq-anr myavpyawq maqpyur ni pyeuf-ir-euq nga. Aerkhawf, ngaq Da-euq Miqyaer-aq, aqmyanluf ngaq naeq-aer jawrluf-eu mae. Ngar khar ghaenya-eu lof-aer laejae laejae-aer, nawnyaf-euq aqda-anr mrnaeq-eu garkawv nawnyaf siqnya mae. Aerkhawf, nawnyaf-euq aqda ngaq-anr maershuir shuir-eu-awr, tserpov byanni ngaq-euq ghaqgar arpoeq lavpar-euq mae. Aerkhawf, aqyawf ngaq-anr maqbi lavtanq lavnarni, Miqyaer ngaq-anr hawpir naeqlaf-euq mae. Arlawq khoerjeq, nawqda de, ngaq-anr yaeqbawq-aer arma heu bif ma laer aerkhawf maqbif, khoer bif ma laer aerkhawf maqbif, tserpov byanni. Aerkhawf ngar Miqyaer-anr jan-awr nae Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer hawpir naeqlaf-eu mirnae, iqnan keuvni jawr davlaf ya-euq ma laer, aqyawf miqzaq-anr aernaeq-euq mae. Arlawq, deuvzaq nyiq-anr nae aqyawf yawbyaf yawtsaev-aer ghae-eu deuq nawq-euq ghaqgar poeq bigeuf ma laer aernar, khardaef le-euq yawrmaf deuq yawbyaf yawtsaev-aer ghae-eu mae. Aqyawf yawkawv kawv-aer ghae-eu deuq nawq-euq ghaqgar poeq bigeuf ma laer aernar, khardaef le-euq yawrmaf deuq yawkawv kawv-aer ghae-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer nawnyaf-euq aqda-euq jeqzaq lurdov-awr ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Yawrmaf hawr-eu cifjeq cifmaf deuq zaq cawq-eu aryamq-anr yufma ma-eu lafkhoer, ngar uqduq bafdir-awr hawghae ngae, yawr aqma hawr-eu cifmyaef cifma-anr cawqdav lef-awr keuvle-eu yawr aqbuq hawr-eu cifmyaef cifbuq deuq-aq, yawkawv kawv-aer ghae-awr, yawbyaf yawtsaev-aer ghae-eu uqtaf, yawbyaf byaf-aer ghae-eu deuq taefmae. Aermawf-aq, Miqyaer panmaeq-awr nae aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr bifnaeq lar aqjeq yajanr la laer nar, Miqyaer nae guiqlanq bi keuvle-awr nae, Laqbaq aqyawf-euq aqghoe aqyawf-anr myawf laer ghae nar, Miqyaer guiqlanq bif. Laqbaq maershuir shuir-eu laer ghae nar, Miqyaer hawpir naeq-awr guiqlanq bif-eu mae laer aermawf-eu mae. Arlawq, deuvzaq 11-anr khoernar, yufma ma-eu lafkhoer Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer ngaq-anr Yaqkov laer kur-eu mae. Khoerngae ngar, ngar heugar jawr ma laer aerkhof naeq-euq ma. Khoerngae, aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Nawr uqduq bafdir-awr hawghae sher. Yawr aqma hawr-eu cifmyaef cifma-anr cawqdav lef-eu yawr aqbuq hawr-eu cifmyaef cifbuq deuq-aq, dawqtawvluf yawkawv kawv-aer ghae-awr, yawbyaf yawtsaev-aer ghae-eu uqtaf, yawbyaf byaf-aer ghae-eu taefmae. Aqjeq mirnae aernar, Laqbaq nae nawq-anr janrnaeq-eu yawqjeq navluf-anr ngar mawr-euq ma. Ngar-aq, Beqdeqlar-euq Miqyaer ma. Nawr khoergar jawr ngae, hawzeur shir shaevdav-awr ngaq-anr kamq-euq mae. Nymq-mr nawr tur-awr, heukhanq-anr nae dov-ir-awr, nawr daefle-euq jawrkhanq-anr ghof-ir-awq. Haeq Miqyaer Yaqkov-anr ngaeqcawq le-euq khoer-aq, ghof-ir-eu aryamq tsaq mae. Teumirnae, tiqdzerdzaq aernar, Yaqkov ghof-ir-eu khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf aryamq khawf tsaq nga. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu taef-aer maqngeur, aryamq tsaq-eu taef-aer maqngeur, mr-eu shar-eu jir ya tsaq-a. Haeq heu caev-eu mirnae, mr-eu shar-eu maqtsaq-eu jeq pyeuf mirnae, haeq khoergar ya yanr-a de. Aerkhawf, Miqyaer Yaqkov-anr gaq nga laq? Hawpir naeq nga laq? Guiqlanq bi keuv nga laq? Teumirnae Miqyaer aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq, aqyawf-euq tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bi keuv-awr hawpir naeq mae de, hawlanr naeq mae de. Miqyaer nawq-anr gaq-awr, nawq naeq-aer jawr-awr, nawq-anr hawpir hawlanr luf gar Miqyaer guiqlanq-anr maqnoeq muiq-aer maqnoeq mawr-aer taqghae arlawq. Deuvzaq 14 nae keuv-aer ma. Khoerngae, Laqgeqlar hawr-eu Leraq Yaqkov-anr aerkhof naeq-eu lafkhoer, ghardzeur lafkhoer-aq, Yaqkov nae Laqgeqlar hawr-eu Leranq aernaeq nga, aqyawf da-eu garkawv arlawq. Nar aqyawf myavpyawq-anr haw ngae-aq, aqyawfnyaf-euq myavpyawq zanr ir-eu mirnae, ghoer, ngaq miqzaq heu nyiq ghaq beu, ngaq paw maqpyawq ni, ngar aer-eu lof-aer maqghov shaw ni aqyawf da paw pyawq-awr nae ngaq-anr caelar laer ghae nga laer paw arciv noeqguv noeqguv jawr lawq maqsiq arlawq. Aerkhawf aqyawfnyaf ngaeqlar ngae aqjox nga laer maqmaq arlawq. Aqyawfnyaf jov-aer nga laer, nganyaf-euq aqda-euq nymr-euq lafkhoer, nganyaf-euq shaqbymr, nganyaf-euq jeqbir za paq-aer ghae-eu tiqjeq na jav mae siq laq. Aqyawf nganyaf nymr-anr aqcawq tsawrhaq laer shawr naeqlaf-euq maqngeur-a lor. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nganyaf nymr-anr anqdzaq-awr za-euq arkhoeq khoer yawduq bawni, aqyawf tiq ghaq taef-aer dzaqdov jir-euq mae. Miqyaer nae nganyaf nymr-euq aqda-euq aqlaf-anr nae kar yurkhof-eu smrmuiq smr jeq dawqtawvluf-anr-aq, aqduimaf hawr-eu aqduimaf-euq zaq-anr of-eu deuq mae. Nymq-mr Miqyaer nae nawq-anr kharaer naeqlaf-eu lof-aer mr-ar laq. Heulof ngaeqlar nya laer Yaqkov-aq nuima sarlar-euq dur arlawq. Miqyaer nuima saq taef maqngeur. Ngaq-euq nuima ghof-ir mawf taef maqngeur. Hae, ngaq-euq paeqzaq khawf nuima tsaq-eu nga laer hawmawr nae arlawq aqyawf miqzaq aqnyiq ghaq lof khawf nuima tsaq-eu mae. Teumirnae haeq heugar mawrlar-euq jeq nga laer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aryamq-anr byanlar-eu mae. น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในเวลาของพระองค์เสมอ Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr pov-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr pov-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox pov nya la aernar, Jaceuq deuvma 37 deuvzaq 4 aer-eu, Yaqve Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Aqyawf nawq-euq nuima geufmawf-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Aerma, Miqyaer nae cawqcawq-awr Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq. Nawr Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer caer taef nar, nawq-euq nuima geufmawf-eu jeq Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf taef-a. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox pov mawr nya la aernar, khar awq-eu teu mae. Miqyaer nae cawqcawq-awr nae de, shiqshaq nuikhanr maqngeur, yawqha nuidur nuilov taef maqngeur. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqdui za-awr nae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq laer aryamq tsaqlar ngae-aq, yapyeuf lar mae, yabyan lar mae, aqdir keuv lar mae. Arlawq teumirnae, hae Yaqkov aqyawf irkanr of-ir aqda jawrgar of-ir-eu khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-awr aqyawf nuikhanr shir-awr aqyawf-euq paeqzaq khawf nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar mae. Teumirnae haeq gar ngar aernaeq mawfnya de, nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov ngae, Miqyaer nuima tsaq nga laer aqjox siqlar la aernar, haeq gar oeq jeq ngaq jeq aernaeq nya. Uqshoe aer-eu khoer yawdui dui-aer ya aer-eu arlawq. Oeq jeq ngaq jeq aer gar haeq-eu kharcuiv-eu smr jeq, kharcuiv-eu smr jeq-anr nar yawmuiq taef-a arlawq de. Ardanq bae-eu jeq-aq, nuima lafkhoer geufmawf-eu jeq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu nar, Miqyaer nawq nuima lafkhoer bi geufmawf-eu, za mawf-eu, mawr mawf-eu, ir mawf-eu, mr mawf-eu, mawf-eu nuima geufmawf-eu nuima khoer dawv-anr naeqlaf mae. Aerkhawf taq taeq law siq, nawq nuima lafkhoer khar geufmawf-eu khoer Miqyaer nuima tsaq-eu laer maqaer nya. Aerlawr khawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, nawq-eu nuima lafkhoer khawf geufmawf-eu nuima khoer bi anrlar mae. Haeq Yaqkov irkanr ghof-ir mawf-eu khoer dzeurlaf ngae, kof khof-anr aqyawf miqzaq khoer nyiq ghaq gharduq tser oeq khof mrlaf ghaq-eu taf nar, aqghoe-or, ngar ngaq irkanr ghof-ir ma laer aernaeq-a. Aerkhawf aqyawf aqghoe nae aernaeq-a, taq taeq siq. Nawq-euq baqdanae ngar guiqlanq za-awr, haeq nawr mr-euq ghaqgar pyeuf ngar bifnaeq ma laer nae jawr-eu mirnae, haeq teumirnae tiqdzer dzaq-aer nar, Yaqkov ghof-ir mawf nae maqjaev ghof-aq. Arlawq, Miqyaer nuima maqtsaq, nuima tsaq-eu khoer Miqyaer maqpan maeqnaeq laf nar, haeq aqyawf aqghoe khawf jawr laer aer, aqyawf miqzaq khawf ni, arlawq, nuima sarpawr maqga-eu mirnae, kof khof par dawq nga. Ghof-ir mawf-eu taf-aer, ghof-ir-euq maqngeur, ghof-ir mawf-eu taf-aer, tiqkhaeq dawq-anr nae, kof khof par dawq-anr nae, Miqyaer dawq ngaeqcawq le-awr nae, arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, jawrlawr jawrlawr keuvle-eu jeq khawf ni, ghof-ir-eu aryamq keuvlar-eu paq nga. Aqjox nga aernar, haeq aqyawf aqghoe khawf myavpyawq maqpyur, arlawq, maqghoe ghoe mr-eu khoer byov-ir-awr, aqyawf aqghoe-euq zaqdeuq khawf ni aqyawf-anr iqbax taq laqkhaq maqcaer nuikhanr maqshir ni, arlawq, maqsar marsar pyeuflar-eu, jawrduq suf-eu navmaqtser aqjeq laer nuima suflar-euq mirnae, jawr-eu khoer shaqdzaeq lar-euq mirnae, arlawq, jawrlawr jawrlawr haw ngae, ghof-ir-eu aryamq tsaqlar nga. Aqyawf nuima lafkhoer geufmawf taef maqngeur, jawqlawr jawrlawr khoerkhawf, uq-ir aryamq tsaqlar nga laer aer taef-aer maqngeur aqjeq nga laer. Yawqha-euq paeqzaq meuq mae. Aqyawf miqzaq aernaeq ngae, aqyawf miqzaq nyiq ghaq luf, Miqyaer nawq-anr teulof aer nar, nawq navjav cantae le ma, dzawq ir ma, ir taef-a laer. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aer ngae, yawqha nuima lafkhoer geufmawf taef-aer maqghaq de, jawqlawr jawrlawr khawf hawsher. Sher, khoerjeq aqdui daefzir lafkhoer, arlawq, tiqjeq-anr taef-aer haw-awr nae maqdaeqlaef nya de, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer. Hae, Yaqkov daefzir nuima lafkhoer geufmawf-eu taef-aer maqngeur, jawqlawr jawrlawr hawr-eu aqyawf-euq paeqzaq khawf ni aerlar-eu khoertaef-aer maqngeur, huiqdzaeq dzaeq-a jeq-aq, Miqyaer-euq tersar, Miqyaer aqyawf-anr ngaeqnaeq mae lawr. Yaqkov, ngar nawq nae jawr ma, ngar nawq-anr gar sheuqghae laf-awr, ngar nawq-anr sheuqkhof-iq ma. Hae, nawr uq-ir-eu aryamq tsaqlar mae laer aernaeq mae. Khoerngae tiqjawr, Yaqkov arlawq nuima sarlar-awr nae arlawq nuisar of-eu nuima sar-eu heujir tiqjeq mae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nga laer bimawr lar-eu. Teumirnae, nawr aqjeq janr-eu laer ghae ngae, de, tiqjeqpaq zeur-eu laer ghae ngae, de, nawr miqzaq sheuq-eu laer ghae ngae, danqdzaq-ir-eu laer ghae ngae, jawrduq par-eu laer ghae ngae, tiqjeqpaq mr-eu laer ghae ngae, hae, nawq nuima lafkhoer geufmawf-eu taef-aer maqngeur. Jawqlawr jawrlawr nawq-anr larghov pannaeq laf-eu nga laq. Yawqha-euq cawq aqyuif aqnyir dawqpae tsawrhaq deuq sarkawr ga nga laq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga laq, Miqyaer aqjeq laer aer-eu nya. Hawr-eu nuima sar ma laq laer ghaq bifmawf nya de. Yaqkov arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq-awr nae aqyawf ghof-ir mae. Teumirnae Yaqkov irkanr-anr caevghof-eu garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aryamq-anr byanlar-eu mae arlawq de. Nymrpov dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, nawr aqjeq-anr guv-awr caev nar, khoerjeq-anr yatanq puq-eu mae. ถ้าคุณกลัวและหนีอะไร ก็จะเจอกับสิ่งนั้น. Nawr tiqjeqpaq-anr guvluf le laq? Tiqjeqpaq-anr caevluf le laq? Sanqbof dzawzaq, sanqbof narhaq lar gar caev dzeur nya mae laq? Sawf beugar nae maqsawf ni caev dzeur nya mae laq? Maqcaev dzeur nya. Caev dzeur laer caev-awr maqsawf-eu ngae par sawf-ir ngae tiqjawr, maqsawf bza nya, maqaer khof nya nar, parya sawf parya siq parya ir pov-a siq ngaeq-aer caev nar ngaeq-aer tae le-a de. Hae, khoer-aq lafbaq nga, khoer-aq Yaqkov. Yaqkov lafbaq-anr guv-eu mirnae caev-awr, lafbaq nae bi tae mi-awr nae, aqyawfnyaf yawkhav-aer jadzaq. Teumirnae ngar aernaeq nya, nawr aqgeu jeq-anr guv nar, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, khoerjeq-anr yawmuiq paq-aer lavtsaq janrtsaq de. Nawr sawf beugar guv nar, sanqbof narhaq lar gar guv nar, sanqbof sawf beugar deuq yawmuiq paq-aer sanqbof gui-awr nae sanqbof sawf bir-awr. Nawr tiqghaq paq-anr guv nar, gaq-eu jeq nae gaq ghaq-awr Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, nuinanq nuiyu anr-awr nae ngaeqcawq-ir-awq. Haeq heu mae, Yaqkov aqyawf irkanr ghof-ir-eu khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu khawf, aryamq tsaq-eu khawf, aqyawf mr-eu shar-eu maqtsaq-eu-aq, aqyawf guv-eu lafkhoer mr-euq mirnae, ngar aernaeq nya de. Nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu aryamq mr law-awr khawfni guv-eu lafkhoer nuima taq-eu maqtsaq ni mr nar, haeq khoer mae, laeq-ir nya-eu de. Teumirnae, haeq Yaqkov irkanr caevghof-eu laer caev gar nae, haeq heu dzawgeuf-awq. Nawr aqjeq-anr guv-awr caev nar, khoerjeq-anr yatanq puq-eu mae. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 aer-eu, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan-a siq. Yaqkov Laqbaq-anr gaq-eu jeq nae guv-eu jeq-anr bi ghaqler lawnmr-aq, yawmuiq paq-aer ngaeqcawq-awr nae, aer ma, ghoer mr uirseuq seuq-awr, ghoer mr lafdzawr dzawr, ghoer mr dawqmuiq ngaeq-awr nae ghawq lawnmr-aq, aqyawf guv-aer maqya shaq. Or, 3 nan 7 nan 10 nan byanni caev caev-aer guv-aer shaq nga daq. Aqjeq mirnae, aqyawf mr paq-aer ghae jeq maqmr, lavtsaq paq-aer ghae jeq maq lavtsaq-euq mirnae de. Teumirnae nawq-euq nuima lafkhoer gaq-eu jeq hageuf-awq. Heu-aq 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 nga. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 19 aqjeq laer aer-a aernar, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae aqdui gaq-eu ma aertaq. Nawr aqjox-aer gaqnya la, aqcawq-anr aqjox gaqnya la aernar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maeqhu hageuf nar gaqnya mae. Miqyaer-aq gaqnanr paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-eu khoerlof durni, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf nar, nawr maqgaq nanr, gaqnanr paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr khawf Miqyaer bi gaqnya naeqlaf-awr nae gaq-eu lafkhoer mr-eu shar-eu uqdzaeq mae arlawq. Teumirnae gardzaq garkawv dovlar ngae de, haeq heu gardzaq garkawv dovlar ngae, jacawq paq-aer ghae ngae dawqtsuif ngaq daef jav. Tiq ghaq paq naeq-aer nuima maqsar, aerma nawq-anr jawr, nuima suf naeqlaf nar, nawr nuima suf daef paq-aer janr nar, nyiq ghaq yawkaq taef-aer dzoer-anr nae jatsaq. Heu-aq Maqtaeq deuvma 18-anr nae dzawgeuf-eu jeq pyeuf-a de. Nyiq ghaq yawmuiq-aer jacawq. Maqtsaq ler nya nar, tsawrkaq tiq ghaq kur-awr nae jatsaq. Tsawrkaq tiq ghaq jawr nae maqtsaq ler nya nar, aqyuif aqtsu heumyav ghaq kur-awr nae jacawq-awr nae jatsaq. Aqyuif aqtsu kur-awr nae maqtsaq ler nya nar, baqmaf-anr bisiq bigaq-awr nae heughaq heulof nga de maqgeuf nya nga. Parlar nar bijawr taef-a, maqparlar nar maqgeuf nya nga. Maqparlar nar aqjeq-aq, baqmaf-anr nae bi irdov de. Teumirnae haeq gar aqduimaf baqmaf-aer jawr taf-eu aerma Kalizaq mur maqaer, khoerjeq Miqyaer gar mr taf gar maqaer, gar mr duq-anr maqaer, haeq heu mae. Gardzaq garkawv maqjav-eu tiqgar maqbaw-aq, yawqgar navluf gardzaq garkawv jav mae. Aerkhawf gardzaq garkawv jav-eu khoer aqjox-aer shawq nmr laer-aq, haeq heu mae de. Ardanqbae aqjeq aqjeq laer, nyiq ghaq yawkaq taef-aer dzoer, nyiq taef tiq taef aqjeq laer, tsawrkaq tiq ghaq jawr, smr taef tiq taef aqjeq laer, aqyuif aqtsu heumyav ghaq jawr, oeq taef tiq taef aqjeq laer, baqmaf-aer janr-awr nae, baqmaf-aer janr ngae maqghaq ler nar haeq, nawr-aq baqmaf baqmur-anr nae tiqkhaeq ya naqtawq nga, ya dov-ir nga. Heu janr-eu dawqtawvluf heu-aq, khoerghaq bimuiq khoflarni, khoerghaq-anr zakhof ni gharduq, khoerghaq ghoer bimr khoflarni gharduq arlawq, maqbi caevbyov ni lawr, maqbi maqtae byov ni lawr, bimuiq khoflarni janr-eu garma mae de. Teumirnae nawr guv-aer caev nar, heugar jawr khawf garkawv jav nar, khoergar jawr khawf, arlawq, ngaq-anr tiqghaq nav aernaeq-a, heugar mr-ir khawf maqmuiq nga, heugar mr-ir khawf maqmuiq nga, heugar mr-ir khawf maqmuiq nga, maqmuiq khoer aqjeq jeq nya, aqsur ghaq jeq nya. Yawqha-euq ngeur mae de. Teumirnae yawqha daefzir arlawq maqmuiq-eu maqtsaq-eu aqgeu jeq javlar laer povtser duq-awr nae lavtsaq-eu ghaq mae arlawq. Teumirnae haeq heugar nawr aqjeq-anr guv-awr caev nar khoerjeq-anr yatanq puq-eu mae laer-aq haeq gar, ardanqbae sanqbof deuvma 31 deuvzaq 17-anr nae gui-aer ma de. Khoernar, Yaqkov tur-awr, aqyawf-euq zaqyo deuq hawr-eu miqzaq deuq-anr lawtaw-eu khoertav biziq ler-euq mae. Aqyawf nae za-euq aqyawf-euq jeqzaq Paqdan Aqlaq-anr jawr ngae, lavuiq-eu jeqzaq dawqtawvluf tae-awr, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yur-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr aqyawf-euq aqda Irtsav jawr-eu gar ghof-ir-euq mae. Khoerngae, Laqbaq aqyawf-euq yawr caqmr taeq-ir-eu tsaq-awr, Laqgeqlar aqyawf-euq aqda-euq tanqpanq aqma mawrkawr khoeq-euq mae. Khoerngae, Yaqkov caevkhoeq-eu laer maqbi siqni, Aqlaq tsawrhaq Laqbaq-anr maershuir shuir-euq mae. Aqyawf jav-eu jeq dawqtawvluf yur-awr caev-euq mae. Aqyawf tur-awr lawrbaq tsaev-awr, Girlav gawqjawq haw davler-euq mae. Smq nan tiqnan keuvlar ngae hawr-eu, Laqbaq Yaqkov caev-euq garkawv yasiq-euq mae. Haeq teumirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu mae, aqyawf ghoe-eu aryamq khawf tsaqlar-euq mae. Aerkhawf maqtsaq haeq heu mae. Aqyawf guv-eu lafkhoer yawzaf zaf-aer yawzanr zanr-aer aqyawf janr-eu arlawq, Yaqkov Laqbaq-anr maershuir shuir-awr nae caev ngaq arlawq. Caev ngae tiqjawr aqjeq laer aqyawf-euq miqzaq Laqgeqlar, Yaqkov yaler dzaeqdzaeq-eu ghaq, myavpyawq navmaer yawmuiq nga laer nuima yawdoer law hawr jeq ngaq-awr lawq. Smrkhoeq arcuiv anr nga. Nar, yawqjeq yawkhoeq-eu muiq-anr aqjeq khoeq ma. Tanqpanq aqma mawrkawr, Laqbaq-euq Miqyaer arlawq. Heqbyaer dawq nar terafim laer kur nga. Terafim aernar, nymrjir-euq tanqpanq aqma mawrkawr laer aermawf nga. Nymrjir-euq tanqpanq aqma mawrkawr nar zawr huiq-eu jeq pyeuf nga de. Nymrjir-euq tanqpanq aqma mawrkawr aernar, maeqbawq shar-eu maeqbawq mrduq pyeuf nga. Aqjox janr-eu tsaq nga. Aqjox shar-euq lawq maqsiq lawq. Dawq maqngaeq nya gar aer ma. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, jeqbir khof-eu laer aermawf nga. Teujav nar, teumirnae Laqgeqlar aqyawf da-anr nuima baw duidui nga arlawq, nuima nar duidui nga. Aer ma, aqyawf aqda-euq nymrcir-euq tanqpaq mawrmawr kawr khoeq-eu laer aer-eu aer ma. Teumirnae ardanqbae ngae-aq, laqbaq maqsiq nya. Aerkhawf siqlar ngae-aq, smq nan dzer nae yasiq ngae-aq, smq nan caevhuq ghae nga lawq. Smq nan caevhuq ghae-awr nae tae-ir nga. Tae-ir nar aqjox-aq 23 nae maeq-eu paw. Khoerngae, laqbaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq sheuq-awr, Yaqkov-anr 7 nan byanni tae-awr, Girlav gawqjawq-anr tae mir-euq mae. Teumirnae smq nan byanlar nae tae-awr 7 nan par tae nar, armyav nan caev-euq nya. 10 nan lawq, arlawq, 10 nan, 10 nan khoer, Yaqkov hawr-eu Yaqkov paeqzaq laqkhaq caer caer dawqcaer caer caer Miqyaer jaceuq jaceuq-aer can dur laf. Ma, guvguv-aer aqmyan tae mir ler maqsiq, aqmyan tae mir ler maqsiq, mrcif lawr maqsiq, nyiq shawq lawr maqsiq laer guvguv-aer caev nga. Nar teumirnae, laqbaq aqyawf-euq guirzaq deuq-anr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr kavbav-awq, ganqbav-awq, micaer bav-awq, dawq tae-ir ma laer nae tae-ir nga. Arlawq, 24. Aerkhawf, uqcif paw yufmav mav-eu lafkhoer, Miqyaer aqlamq tsawrhaq laqbaq jawr-eu gar oe-awr aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr Yaqkov-anr dawqmuiq dawqdoer maqngaeq ni byan de. Laqbaq aqyawf nuima lafkhoer-aq, Yaqkov-anr saef-awr nae jeqzaq tae khof jir-awr aqyawf-euq zaqmiq khawf sheuqkhof-awr yawqghaq yawq-anr bi danqdzaq-ir ma teu-a laer noeq-eu jeq nga arlawq. Aqsurghaq siqnya-eu saq heulof noeqluf-a laer, Miqyaer siqnya-eu mirnae laqbaq-awr dawqmuiq dawqdoer taqngaeq de. Heqbyaer dawq nar, dawqmuiq ngaeqngaeq-aer jawrgar nae dawqdoer taqbi pyeuf-ir laer aermawf-a. Yawmuiq teu yawdoer taqbi pyeuf-ir-a. Yawbae yawmuiq mae lawr, yawdoer taqbi pyeuf-ir aermawf-a. Teumirnae aqdui yayanr-a de dawqmuiq dawqdoer maqya ngaeq aermawf-a. Dawqmuiq khoer dawqdoer maqya pyeuf-ir-a. Yawmuiq khoer yawdoer maqya pyeuf-ir ni. Hae, Miqyaer laqbaq-anr aernaeq laf-euq lof-aer, aqdui jir aqcawq-anr nuima sufnaeq-awr nae bicaev byov paq-aer dawqmuiq dawqdoer heu yayanr ha de. Keq 25. Khoerngae, laqbaq Yaqkov-anr tae mir-euq mae. Heungae, Yaqkov gawqjawq-euq khoertav aqyawf-euq saeqghawv ghawv-awr jawrluf-eu mae. Laqbaq hawr-eu aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq khawf, Girlav gawqjawq-anr aqyawf ha-euq saeqghawv ghawv-euq mae. Khoerngae, laqbaq Yaqkov-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr aqjeq janr-eu le? Nawr ngaq-anr maershuir shuir-awr, micaer nae guirdeuv-awr nyaefni-euq tsawrhaq lof-aer, ngaq-euq zaqmiq-anr nyaefle-euq le lor. Micaer mar mar micaer nae maqdeuv nga laer, aqyawf-euq dawq-anr nae micaer taflar-euq micaer dovle-eu lof-aer ngaeqdov naeq-eu nga. Aqdui haeq gar nae nar, arlawq khoerjeq lavkawq muiq law nar, aer ma, paeqpur ra-awr, khoer yamawr mae arlawq khoerjeq, Yaqkov hawr laqbaq, laqbaq nae nawr, Yaqkov, laqbaq nae, arlawq aqyawf nyiq ghaq par haw-aer ma nar, 27-anr, heu-aq laqbaq Yaqkov-anr aernaeq-a siq de, laqbaq Yaqkov aqjeq laer aernaeq nga. Aqjeq mirnae nawr ngaq-anr maqaer naeqlaf-eu, maershuir shuir-awr yawzaf zaf-aer caev khoeq-eu le. Maqngeur lawnmr-aq, laqkhaq caertavni dawqcar car-awr, tanqzaq hawr-eu deuq cuq jeq-awr garpaer-anr sheuqdov ha le nya-eu. Ghawqmya ghaq maqjan-a, laqbaq aqdir heulof mr taef-a laer. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqcawq-anr muiqler ni, aqcawq-anr laqkhaq caer ler ni janr-eu maqnga. Aqyawf-anr zalarni, aqyawf aqjox shuirgeuf nya nga laer aerkhawf heulof keuvlar-euq mirnae, janr aer nga lawq, aer nya nga lawq. Ghawqmya ghaq heulof ghae jawr-a, dawqmuiq-aq, aer ma, dawqmuiq dawqdoer pyeuf nga heu arlawq. Nuima lafkhoer yawdoer gar nae khaqmae dawqmuiq ngaeqdov lef-eu lof-aer. Teumirnae, aerkhawf nuima paer-eu lafkhoer aqyawf yawmuiq janr geuf-awr nae ngaeqdov lef-eu 28-aer paq-aer-eu. Aqjeq mirnae, nawr ngaq-anr ngaq-euq oeqpaq oeqma hawr-eu ngaq-euq zaqmiq aqnyaf-anr maeqsaw sawq maqbi shaw saef laf-eu le. Nawr heu teunav nav-aer zawq-awr uijeq janr-eu nga lawr. Arlawq, aqyawf aqyawf-euq zaqmiq-anr teu nar shaqzanr gaq-awr nae yayur tiq ghaq pyeuf lof-aer aqyawf-euq nya nmr, arma aqyawf-euq zaqmiq aqyawf nya, aqyawf daq-anr nuikhanr shir mae laf. Byaercuf-eu nae ghawqshaq shaq-aer ghae dur laf, arlawq. Khoerlof maqnoeq-a, arlawq, aqyawf aqda khoerjeq lawr, สินสอด Yaqkov nae mrnaeq-eu 14 khof khof khoer lawr. Khoerngae zanr-aq de, aqda ghaq maqya dzaq yuf-a. Ngeur lawnmr-aq, aqda ghaq khoer yurtaq-awr nae yawqha-euq zaqmiq danqdzaq ir-euq khoer shaqlar ngae, zaqmiq hawr-eu zaqmiq-euq zaqdeuq-anr bidaef bijawr nyani cawba gharduq laer jeq taq law hawr nga. Aerlawr hawrkhawf, Laqbaq khoerdeuq aqyawf-euq zaqmiq gharduq laeqhmq taq mae laf. Dzaq byov jir-aq laer aer mae lawr lawr de. 20 beuq-anr, ngar nawq-anr lavtanq lavnar nawq nawmaf, ngar janrnya ma. Aerkhawf, mircif nawqda-euq Miqyaer ngaq-anr, nawr Yaqkov-anr dawqmuiq dawqdoer maqngaeq ni yanr doe laer aernaeq-eu mae. Heugar nae siqlar nga. Ganq baf, micaer baf, kav baf-anr nae lar-eu, yawdoer janrnaeq lar-eu laer, lavsaef lavbyov laer noeqtaq-awr nae lar law hawr nga. Aerkhawf, Miqyaer siqnya-awr nae, Miqyaer hawpir naeq-eu mae. De, ngar aernaeq nya, nawr Miqyaer naeq-aer cawq, Miqyaer naeq-aer can, Miqyaer naeq-aer gaq nar, lavtsoeq lar mawf-eu, lavsaef lar mawf-eu, yaeqbawq-aer janrlar mawf-eu jawrlaw hawrkhawf, Miqyaer hawluf-aq, Miqyaer hawpir naeqluf mae. Aqmeq. Haeq teu ngaq-euq daefzir nae marmar ni yamawr-awr nae ngeur mae. Aqmeq laer aermawf nya. Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer nawq-anr hawpir naeqluf mae. Ok, 30-anr, hae, nawr nawqda-euq nymr-anr yawkhav-aer noeqgaq lar-euq mirnae dovlar-euq nga. Aerkhawf, ngaq-euq miqyaer deuq aqjeq mirnae khoeq-eu le. Aqyuif pov-aq, aernaeq nga. Nawr ghof-ir mawf-a, nawqda-anr gaqlar-eu mirnae ghof-ir mawf-a, ghovshaw ma. Aerkhawf, nawr ngaq-euq miqyaer aqjeq nae khoeq-eu le. Khoer aqjox ghae miqyaer nya deuq arlawq. Khoeq nya paq-aer, Miqyaer aqyawf-anr bi bosav meuq-eu aqyawf ghaq Miqyaer-anr ya bosav law-anr nya arlawq. Tov-aer gar uqduq taqtanq taqtanq, myavnuiv tsof khawf maqhaw mawr nya, naqbawr tsof khawf maqgaq nya, aqlaf tsof khawf maqcaw ja nya, aqkuir tsof khawf maqcan nya. Aqdui-anr cawba-eu lafngeur, aqyawf-anr ya cawba-eu, aqdui-anr hawpir-eu maqngeur, aqyawf ya hawpir-eu. Nawr beu ngaq-euq miqyaer khoeq ma laer aernaeq nga. Laqbaq nae Yaqkov-anr arlawq. 31-anr, khoerngae Yaqkov Laqbaq-anr aerkhof naeq-eu lafkhoer heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar guv-eu lafkhoer nawr ngaq-anr nae nawq-euq zaqmiq-anr ghaqkhav zmq-awr sheuqkhof-eu mawrmuiq laer noeq-awr caev-euq ma. Teumirnae, haeq heu mirnae banq-ir-eu mae. Guv-eu mirnae, guv nar banq-ir nya aer sher. Guv nar banq-ir nya. Guv nar laeq-ir nya. Guv nar laeq-ir nya. Teumirnae, haeq guv-eu baqdanae caev-euq mirnae caev-eu khoer-aq, aqyawf guv-eu jeq-anr Yaqkov yamawr-euq mae. Aqjeq mirnae guv-euq nga. Guv-eu khoer-aq, Laqbaq aqyawf-anr saeflar-awr nae, aqyawf miqzaq sheuqkhof, zaqdeuq sheuqkhof jeqzaq taekhof huiq jir gar guv-eu mirnae, Laqbaq nuima yawdoer nga laer haeq heugar nae khawf mawrlar nga arlawq. Aerlawq hawrkhawf nuima yawdoer mirnae aqyawf maqtsaq-eu mirnae, nawr khawf maqtsaq-eu jeq maqya ma. Aqcawq maqtsaq-eu mirnae, nawr maqtsaq-eu jeq mr nae tsaqlar nya mae-a? Maqtsaqlar nya. Aqcawq maqtsaq-eu khawf nawr yawtsaq jeq mr nar, tsaqlar nya-eu bawr. Maqtsaqlar nya law hawrkhawf nawr khar ghaenya-eu lof-aer mrtsaq-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-awr nawq-eu nuima khawf, nawq-anr yawqhar yawqha iqbax maqtaq, ngar khar ghaenya-eu jeq ngar mr-eu ma laer nuima zifdan ni ghaenya taef arlawq. Aerkhawf Yaqkov haeq heu mae, haeq gar laeq yawlaeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu khawf, aryamq tsaq-eu khawf, mr-eu shar-eu khoer, guv-eu lafkhoer aqyawf caev-euq mirnae de, tsaq-eu jeq taef-aer maqngeur, tsaq-eu aryamq taef-aer maqngeur, tsaq-eu mrjeq mrkawv, tsaq-eu pyawqnaq lafkhoer mr-eu ma laq laer yahaw nga arlawq. Khoerngae tiqjawr, Yaqkov aer-aq, guv-eu mirnae caev-eu ma laer aer nga arlawq. 32-anr, nawr aqgeu ghaq-anr nae nawq-euq miqyaer deuq-anr povmawr-euq nar, khoerghaq-anr taqbi daef. Aqyuif aqyuif-euq nyir-euq maeqshi, ngaq-euq myawq lafkhoer, aqdui-euq aqyuif aqnyir-euq maeqshi, ngaq-euq myawq-euq lafkhoer nawq-euq ma laer tsaqtsov nya nar, nawr yurkhof ghae-awq. Khoerngae, Yaqkov Laqgeqlar nae miqyaer deuq khoeqtaq-euq laer maqsiq nya. Yaqkov-aq nuima shawrjaev ni aer nga. Bavkhoeq-a. Aqsurghaq khoeq-eu taq-eu taf nar khoerghaq-anr saef-awq. Nawq-euq myawq kharngeur jeq yurkhof ghae-awq. Aqyawf khar gaq-eu ghaq laqgeq lar. Khaqmae pawqtser caf danqdanq mar beu caer. Awq-a tanqpuq lawr hawr ngaq. Yapyawq yawmuiq gar nae nuima yawdoer, arlawq, tanqpaq maqmawr kawr khoeqtaq-awr nae, yawr-eu, arlawq, nar aerkhawf Yaqkov siqnya mae-aq? Yaqkov maqsiq nya. Ngar aernaeq nya. Khoerjeq Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, yawduq ardzaeq-aer taqkhawf, yawtsaev yawlaev ardzaeq-aer taq, paq laer aer nya. Dur, ngeur paq, ngeur dur, arcuiv, arlawq, aqdirma-aer keuvlar ngae tanqshar nya paq-aer. Aerkhawf Yaqkov-aq, yawtsaev yawlaev saef-awq laer aer nar, povmawr lawnmr aqsurghaq maqya bisaef-eu. Laqgeq lar aqyawf khar gaq-eu ghaq, khoerjeq awq-a tanqkhof khoersiq arlawq, yabi daef paf lawq hawr nga, yawjawf hawr nga laer bimawr lar lawq. Nawr lawr nae, ngar aernaeq nya. Nawr tiqjeqpaq khoeqtaq le laf? โทรศัพท์ taqzmq laer aernar, khoeq zmq deuq jawr-a, khoer mae. Awq-a tanqkhof, arlawq, de, yarkhaq dar-eu jeq keuvle arsaq saqlar ngae, laqgeq lar ghaq mae, aqcawq maeqhu yashir-euq, aqnyir nyir saq ghaq baw ngae, Beqyaqmiq baw ngae, nar nar-aer, tiqghaq navnav-aer-aq yaqkhaer yaqyaq-aer shir-aq laer, aqyawf-euq yawmuiq dzerdzaq jav mae. Aerkhawf ni-eu, yawmuiq dzerdzaq jav-eu taef-aer maqngeur-eu, yawdoer dzerdzaq jav nga laer mawrlar. Teumirnae, aqdui tiqpyawq-anr taef-aer haw-awr nae muiqjir mae laer taef maqngeur nga, arlawq. Teumirnae, Yaqkov laqbaq aernaeq, ngar caev-euq khoer-aq, guv mirnae caev-euq ma. Aerkhawf tanqpaq mawrmawr kawr-aq maqkhoeq-a, khar khoeq-eu ghaq povmawr nar saef-awq. Mirnae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, nawr aqjeq-anr gov-awr caev nar, khoerjeq-anr ya tanqkhof mae. ถ้าคุณกลัวและหนีอะไร ก็จะเจอกับสิ่งนั้น, arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, Miqyaer aqdui-anr gov-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq hawr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr taqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Kalizaq guirdeuv deuvkhaeq smrkhaeq jav de, guirdeuv yadeuv smrpyawq jav de. Tiq, naef saqdaq. Nyiq, aqcawq. Smr, yawqha. Kalizaq guirdeuv deuv pyawq, guirdeuv deuv khaeq, smr khaeq smr pyawq jav-eu ardanq bae ja laer, naef saqdaq, nyiq, aqcawq, smr, yawqha. Tae, aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq zaq geuflar-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu ghaq taf nar, Miqyaer-euq saflar, yawshawr saflar aqdui naeq laer jawrle-awr nae, haeq guirdeuv deuv khaeq smr khaeq-anr lof deuv ghaq nyani, guirdeuv deuv pyawq smr pyawq-anr lof deuv ghaq nyani, Miqyaer nuima saflar yawshuif bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Baoq bifnaeq laf-eu khoer-aq, naef saqdaq-anr deuv ghaq nyani, gaq-eu jeq bifnaeq laf-eu khoer-aq, aqcawq-anr deuv ghaq nyani, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq bifnaeq laf-eu khoer-aq, yawqha-anr yawqha deuv ghaq nyani. Aqmeq. Hae, teumirnae, naef saqdaq-anr deuv ghaq taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr jir yadeuv ghaq, aqcawq-anr yadeuv, aqjox yadeuv ghaq aernar, Miqyaer-euq zaq gaq-eu jeq nae yagaq ghaq de. Khaq-awr khaq ghaq-eu maqngeur, gaq-awr gaq ghaq aer-eu. Hae, sher, Yaqkov Laqbaq-anr gaq-awr gaq ghaq-eu maqngeur, caev-awr caev bi-o laer caev-aq. Laqbaq Yaqkov-anr gaq-awr gaq ghaq-eu maqngeur, khaq-awr khaq ghaq ghaq-a lawq. Micaer ganq kaf laf lar-awr nae saef-eu laer baqdaq taq. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq guv-eu jeq-anr deuv ghaq nya ma. Aqjeq mirnae aernar, baoq gaq-eu jeq hawr-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu jeq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Arlawq, gardzaq shawq-eu nuima taq-eu de, ngaq jeq ngaq gha jav tiv, ghaqler ni taef-aer tov-eu, arlawq, maqyoeq, arlawq, ngaq-euq nuikhanr ngaq nuinoeq, hae, laqbaq heulof nga, ghaqler ni, ghaqler ni taef-aer tov. Nyiq gha tiq gha, ghoejir ma laer aer-eu, ardanq bae ngae Yaqkov ghoejir ma laer aer ngaq. Nawq nav jav-awq, ghoe-or, nawq nav jav-awq, ghoe laqbaq-or laer, laqbaq laer aernar, yawba laer aermawf-aq. Yawbav nar yawpyur yawmuiq laer aer-eu beu-a lawq. Ghoer tsawrmyanr myanr muiq taq-awr nae nuima yawjawf. Aqjeq, awq-a tanqkhof khoer siq aqgeu gar nae siqle-eu nga, aqgeu gar nae siqle-eu jeq nga lawq. Laqbaq laer aer-eu aqjeq laer mawf-a laer, yawbav, liba laer nga, lawqba laer nga, laqbaq. Aerkhawf aqyawf ghaqler taef tov nar teumirnae, ghaqler taef tov mirnae, Yaqkov jir maqpar cae ma mar-iq nawq nav jav-awq laer aer nae. Aerkhawf, ghoejir ma laer aer-eu teu, yawdui baw-aq, bafpur maeqsiq cu huiq taq-eu lof-aer daef daef lar pov nae cawba lar-eu nae, aqjeq-aq, Yaqkov ghawq tsaev tsaev ma, caev ma laer nae caev nga. Maqghoe coer lar-awr nae lawr, maqghaqler nya nga leu. Ghoe-awr maqghoe jir coer, maqghoe coer ni pyeuflar taef taef lar taq-awr nae, nymr pov-aq, ghawq ma laer caev-eu. Nar kharcuiv maqghae, maqyaef haeq-eu lof janr lawr nmr ghaq, ghanrcae dzoer-eu, ja-awr nae ja tsaq-eu, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awr nae aqjox tsaqler nya nga laer ja tsaq-eu. Kharmuiq dzaeq-eu jeq mar ngar dzaeq, aqjeq laer, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu de. Teumirnae ngar aernaeq nya, ardanq bae-eu smr jeq taqgeuf, maqve, yawve, nawve heu taqgeuf. Kharcuiv maqyaef, halfway, maqngeur nar God's way, arlawq, ghanrcae dzoer-awr nae de. Khoerjeq, tsawrhaq nyiq ghaq daef taf jawr taf-eu teu-aq, nuima maqmuiq lar, nuima suf lar-eu khoerjeq jav mae. Narhaq khoerlof-aer ngae, ya ja cawq-a, ya ja tsaq, ja cawq-awr nae ja tsaq-awr nae, lavtsaq-eu maqngeur nar, caev paq-aer lar de. Teumirnae, Yaqkov irkanr caev ghof laer caev gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, nawr aqjeq-anr ghof-awr caev nar, khoerjeq-anr ya tanqpuq-eu mae. ถ้าคุณกลัวและหนีอะไรก็จะเจอกับสิ่งนั้น อย่าหนีข้อสอบ เตรียมตัวสอบ แล้วก็สอบอย่างดี De khoerjeq nawr guv-eu jeq aqjeq-anr guv le, aqjeq-anr caev paq-aer daef saqlar la. Nuinanq nuiyu taq-awr yawmuiq paq-aer laeqhmq-awr nae Miqyaer-anr ghoe-awr nae, nawr guv-eu jeq-anr deuv ghaq, daef saqdaq-anr Miqyaer baoq nae deuv ghaq, aqcawq-anr gaq-eu jeq nae deuv ghaq, yawqha yawqha nuima-anr ghaqler jeq nae deuv ghaq. Aqmeq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma. Yaqkov irkanr caev ghof laer caev gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq jeq nga aernar, nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima lavnar-eu mae. คนที่มีแผลใจมักจะทำร้ายใจของคนอื่น Ngar mae-aq, de, nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima lavnar. De khoerjeq Covid nyawq ler-eu tsawrhaq, aqjeq mirnae yayan-aq, Covid nyawq lar nya mirnae, nuima nar-eu teu Covid tiqjeq pyeuf-eu lof dur-aq, ghawqlar mae-aq, nawr nuima nar-eu teu aqcawq-anr nyawq-ir nya, aqcawq-anr coeqler, aqcawq-anr jeqler paq-aer teumirnae yayan-a de. Lurkaf deuvma 17 deuvzaq 1 aer-eu, maeqhu paw sanqtif tiflar-eu jeq yamawr taef-a. Aerkhawf, aqcawq-anr sanqtif bitif ni mr-eu ghaq ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. De teumirnae khoerjeq lawr, daef taf jawr taf-eu aqgar jawr khawf ni-eu nuima-anr lavnar naeqlaf-eu, nuima maqsar paq-aer janrnaeq laf-eu, aqdui sanqtif tif paq-aer janrnaeq laf-eu, maqhaw nanr paq-aer maqya ler paq-aer, arlawq nuima maqsar lar paq-aer, nuima paer lar paq-aer, nuima nar lar paq-aer, nuima dav lar paq-aer, jeq-anr yamawr mae. Teumirnae, heu-aq bibuv-ir lar maqngeur, bi laeqhmq taq-eu laer, maqya tsawqguv-ir ni, maqya zanqler ni, aerlaw hawrkhawf ni, aqdui aqcawq sanqtif tif paq-aer, aqcawq-anr coeqler, aqcawq-anr deuqler paq-aer, aqcawq-anr navler paq-aer maqya janr-a. Khoerlof janr nar, yaerbof lafkhoer aqjeq laer taq laer, ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. วิบากแก่คนที่ทำให้คนอื่นสะดุด De teumirnae, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle taef-a laer aermawf-aq, teugar arlawq ghawqshaq shaq-aer yaghae saef-a. Gardzaq garkawv dovlar ngae, smr jeq janrnya. Gardzaq garkawv yamawr ngae lawr, nuima maqsar nuima maqmuiq sanqtif tif-eu maqngeur nar, nuima narlar paq-aer janrnaeq laf jeq janr ngae tiv caev-eu. Teumirnae Yaqkov-aq gardzaq garkawv dovlar nya laer caev-eu mae arlawq. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a, caev-eu, arlawq, caev-eu, maqgeuf nar laer, tsawqpav tsawqshuif shar lar-eu. Aerkhawf, smq kanr tiq kanr-aq, aqjeq-aq, lavsav-eu gardzaq garkawv jav mae de. Gardzaq garkawv javlar ngae, ngar aernaeq mawfnya, taqcaev, caev-eu taqtaeq, aqjox-aer lavsav muiqpaq nga laer yawmuiq paq-aer yamawr-aq de. Aqjeq mirnae aernar, yawdaef daef-eu lafkhoer aqjeq laer, nuima nar-eu jeq yamawr-a. Nar nawr nuima nar-eu jeq jav nar, nuima lavsav bi lavmuiq. Maqngeur nar nawr aqcawq-anr lavnar ya, aqcawq nuima lavnar ya. Haeq nymr heu siqnya-euq nar tiqjeq haeq heu laer de. Nawq-eu nuima lavnar lar-eu tsawrhaq aqjox ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu tsaq. Nawq-anr nuima lar nar naeqlaf-eu tsawrhaq khoer-aq, nuima nar-eu tsawrhaq nga laer siqnya. Nuima nar-eu tsawrhaq nga laer siqnya ngae tiqjawr-aq jeq-a, nawr aqyawf-anr or naeq nya, aqyawf-anr ghovshaw naeq nya, aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq nya. Daef teumirnae, nuima, nawr ghaq nuima nar-eu teunav nav-aer taqkawr, nuima paer teunav nav taqkawr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nuima nar-eu mirnae law hawr nga laer nawr ghovshaw naeq-a lawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 18, 2, 3. Nawq-euq navni kharjav-eu jeq khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerni naeq-awq. Daef teumirnae, nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima lavnar ir-eu mirnae, tsaqler dzoerler ni aernar, nuima lavsar-awq, nuima lavtaq-awq, nuima nar khoer bi taqler-awq laer, dawqdaq 27 5-anr nae 6 lafkhoer aertaq-euq, byacaevni maeqpar maeq-eu-aq, zaftaq-euq gaq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq mae. Cawq nae lavnar naeqlaf-eu jeq-aq, sarjax pyeuf-awr, muir-eu deuq-euq maeqshaw-aq, ardzaeq dzeur-eu mae. Teumirnae cawqdeuq ngaeqlar ngae coeqlar-eu bawr, aerlaw hawr khoer-aq, khoer-aq sarjax mae, khoer-aq yawmuiq mae, khoer-aq yawtsaq mae, khoer-anr taq noeqdoer laer aermawf-eu mae arlawq. Haeq heugar nae dzawgeuf-eu aqgeu gar nae dzawgeuf le laer, ardanqbae sanqbof deuvma 31 deuvzaq 33 nae gui ghae ma. Khoernar, Laqbaq Yaqkov-euq saeqghawv, Laqbaq-euq, Leraq-euq saeqghawv hawr-eu, aqbur zaqkhav nyiq ghaq-euq saeqghawv-euq lafkhoer povler-euq mae. Aerkhawf, maqpov mawrnya-aer, Leraq-euq saeqghawv-anr nae dovle-awr, Laqgeqlar-euq saeqghawv-anr urler-euq mae. Laqgeqlar-aq, tanqpanq aqma mawrkawr yur-awr, lawtaw-euq khavdaq-anr zaf-awr nuirtaeq taq-euq mae. Laqbaq saeqghawv bawlanr-aer povdoe sawvdoe jir-euq khawf, maqpov mawrnya-aq. Khoerngae, Laqgeqlar aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq sanqpaq-or, ngaq-anr nuima taqpaer nya laq. Nymq-mr ngaq-anr aqbur-euq aryamq saqlar-euq mirnae, nawq-euq maeqshi maqyawf lar nya nya. Khoermirnae, Laqbaq tanqpanq aqma mawrkawr-anr pov-euq khawf, maqpov mawrnya. Arlawq, teumirnae Laqbaq aqyawf-euq Miqyaer aqyawf-euq tanqpanq aqma mawrkawr pov ngaq tiqghaq saeqghanr nae tiqghaq pov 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 nar, Laqgeqlar-euq saeqghanr oe-anr ngae-aq, Laqgeqlar aqyawf aqda-anr aqda-or laer kur maeq-a. Sanqpaq-or, dawqmuiq par ngaeqnaeq nya siq arlawq. Dawqmuiq ngaeqnaeq nga lar nuima lafkhoer-aq jeq-a, jeq ngar laer arlawq, nuima paer jeq nar jaqmyawf par myawf naeq nga. Aqzaqmiq aqbur aryamq nar nar jeq aer mawf-a. Jaqmyawf mirnae laer nar laer gar yawqpov nae maqpov mawrnya. Khoerngae, Yaqkov nuima paer duidui lar-awr, Laqbaq-anr daeq-eu mae. Arlawq, yawbae-aq, Laqbaq Yaqkov-anr nuima paer-awr daeqnaeq-awr nae uvler maeqshuq shuq noeq bya. Arlawq, mirnae Laqbaq nuima nar law hawr ngaq, aqsur ghaq nae lavnar naeq ngaq, Yaqkov nae hawr-eu aqyawf-euq zaqmiq deuq nae smr peuq peuq-eu baqdanae Miqyaer khof mirnae nuima nar ler ngaq lawq. Mirnae aqyawf nuima nar-eu mirnae Laqbaq nuima nar-eu lafkhoer Yaqkov ngaeqnaeq mirnae, nymr pov-aq Yaqkov jir nuima nar lawr laer, nymr pov-aq Yaqkov nae nuima nar-eu lafkhoer Laqbaq-anr nar ler paq-aer dawq ngaeq mae. Aqjeq laer ngaeqnaeq-a laer, Yaqkov Laqbaq-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Nawr teunav nav-aer laejae laejae-aer ngaq-anr khaeqle paq-aer, ngar naeqtaq-euq aqjeq jav-awr iqbax aqjeq anr-eu la? Nawr ngaq-euq myawq dawqtawvluf-anr povdoe sawvdoe jir-euq mae. Aqlaeq, myawq heudeuq-euq lafkhoer nae nawq-euq nymr-euq mrmyawq aqjeq povmawr-euq le. Nawr hawr-eu ngaq-euq aqyuif aqnyir-euq maeqshi yurdov laf-awr, aqyawfmaf nae arnyaf-euq yawkaq aqgeu ghaq naeq-eu nga laer bidar lawq. Ngar nawq naeq-aer jawr-euq heu 20 khof-eu lafkhoer, nawq-euq yawr aqma khawf, cifyaef cifma khawf, zaq maqdzae haw-aq. Nawq-euq yawr hawr-eu cifmyaef-eu baqmaf-anr nae ngar yawr aqbuq tiq mawr-iq maqsaef dzaq haw-aq, arlawq nymr pov-aq bafdov lef mir-a laer aqjeq pov mawr lef nawr laer yurdov lef-aer nae bi dar-awq laer ngar nawq nae jawr ngae shaqshaq zanqzanq-aer yawmuiq paq-aer mrnaeq-eu maqngeur laq, ngar nawq-eu yawr tiq mawr-iq maqtsaev dzaq haw-aq laer. Maeqluf paw maqsar lar ngaq siq arlawq, nuima nar-eu lafkhoer, lafbaq nuima jir bi nar ler lawr laer par-aer-eu arlawq smq tser ghoe. Bawrtsanq jeqzaq nae kawfsaef-eu deuq-anr ngar nawq-anr maqbaf mawrnaeq ni ngaq-euq nae tsoeqdan-euq ma. Nan-anr khawf khoeq-eu khawf, uqcif paw khoeq-eu khawf, nawr ngaq-anr bi tsoeq khofdaef laf-euq mae. Ngar de, nan-anr paw nantsar yalawf saefle-awr, uqcif paw yawgav gav saef lef-eu uqtaf, ngar maqyuf khavni shaqbya-euq ma. Arlawq, arnavni shaq-eu nya arlawq. Yaqkov arlawq, khoerjeq aqyawfmaf zanrtaq khoftaq jav, aqyawf yawr bo nar lawr, cifnyaef bo nar, nanqghanr paw byov-ir lawnmr-aq bo-eu ghaq ya tsoeq-a. Aerkhawf uqcif paw byov-ir nar, jeqzaq-eu yawsanr ghaq ya ha geuf coer-a, bo ghaq maqya tsoeq-a. Aerkhawf Yaqkov aqjeq nga, nanqghanr paw byov-ir taef-aer maqngeur, uqcif paw byov-ir khawf aqyawf tsoeq naeq ma jeq. Nanqghanr paw-aq nantsar lawqlawr shaq, uqcif paw-aq yawgav gav gav-aer loflof-aer shaq le laer, arlawq nuima lavtaq-awr nuima navler taq-awr nae aer-eu arlawq oeq tser. Heu 20 khof-eu lafkhoer ngar nawq-eu nymr-anr jawr ngae, nawq-euq zaqmiq nyiq ghaq-eu gharduq nawq-anr 14 khof mrnaeq-awr, nawq-euq yawr hawr-eu cifnyaef baqmaf-anr khof khof bonaeq-eu ma. Nawr ngaq-euq ghaqkar arpoeq 10 pov byanni lavpov naeqlaf-euq mae. Arlawq teumirnae Yaqkov miqzaq nyiq ghaq sheuqni 14 khof jawr-awr, aqyawf mrnaeq-eu kof khof dawqtawvluf 20 khof mrnaeq-awr nae, nar Yaqkov nae aqyawf-anr maershuir-awr myavpov shuir naeq-aq jeq, 10 pov shuir naeq haeq khanr ngeur nymr pov-aq, haeq heu irkanr jawr ngae maqja ni arlawq, Yaqkov ngaeqlar nya nar, laqbaq caer caer ba ir-eu dur arlawq, teunav nav-anr nuima lafkhoer teunav nav-anr law hawr maqbaq pur maeqsiq tsawqpav lar-eu lof-aer aer ma, dawq teudeuq yoerdov lef-eu mirnae lawr, 42-anr Ngaq Da-euq Miqyaer pyeuf-eu Aqbyaqhaq-euq Miqyaer hawr-eu Irtsav guv-eu ghaq ngaq naeq-aer maqjawr lawnmr-aq, iqnan nawr ngaq-anr aqlaf yawqngaef-aer bighof-ir naeqlaf-eu yawduq bawdaef-a. Ngaq-euq shaqzanq hawr-eu ngaq-euq aqlaf nae mr-eu jeq Miqyaer mawr nae mircif nawq-anr daeqnaeq-eu nga. Hae, Miqyaer ngaq nae jawr ngaq-anr bosav naeqlaf hawpir naeqlaf-eu maqngeur lawnmr-aq, nawr taef lawnmr-aq, ngaq-anr ganq nae joeq-awr micaer nae deuv-awr kav nae beusaef naeqlaf law hawr nga. Maqngeur nar bidaef-ir law hawr khawf tiqjeq-iq maqbi yur ni yawqha mawrdo taef-aer ya of-ir law hawr nga. Aerkhawf, ngaq Da-euq Miqyaer ngaq-anr bosav naeqlaf-eu mirnae nawq-anr daeqnaeq nga, nawq-anr khmqnaeq-eu nga, nawq-anr aernaeq-eu nga laer. Teumirnae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq laer, nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima nar-eu mae. คนที่มีแผลใจมักจะทำร้ายใจของคนอื่น Teumirnae, hae, Yaqkov caev-euq mirnae, Laqbaq-euq nuima-anr narler nga. Laqbaq nuima-anr narler-euq mirnae, Yaqkov nuima narler ni daeqnaeq-eu mae. Yaqkov nuima narler-euq mirnae, Laqbaq nuima par narler ni par daeqnaeq mae laer le taf gar mawrlar nga. Teumirnae, haeq heu mae, nawr nuima nar-eu jeq javle laf, nuima maqmuiq-eu jeq javle laf, nawr aqcawq nuima-anr lavnar-ir ya de. Nar aerkhawf nawq-anr nuima lavnar lar-eu tsawrhaq-aq, ghawqshaq yagaq naeq-a, ya hawdzeur naeq nya, ya ghovshaw naeq nya, aqyawf nuima narluf nga, ya ghovshaw naeq nga, yagaq naeq nga, ya cawba naeq nga laer. Mirnae, gardzaq garkawv dovlar ngae, janr-eu smr jeq jeq laer, tiq jeq, caev-eu nyiq, caev-eu smr, lavsav-eu aqgeu hmq muiqdzaeq-a. Lavsav, lavsav, nawq-eu nuima nar ngae, nawq-eu nuima bi lavnar ngae lavsav-awq. Maq lavnar-ir nar, arlawq, nawr nuima bi lavnar-euq khoer maq lavsav nar aqcawq nuima lavnar-ir-a. Lurkaf deuvma 17 deuvzaq 3 aer-eu, nawmaf yawqha yawqha yawmuiq-aer hawpir-awq. De khoerjeq COVID teu maeqtsanq tsanq-eu teu khawfni-eu yawqha yawqha hawpir-eu jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae nuima lavnar lar-eu garkhawf ni yawqha yawqha ya hawpir nya de. Maeq-eu hawpar gui-aer ma. Nawq-euq maernmr nawq-anr mrlaeq-eu nar, aqyawf-anr toeqmaeq naeq-awq. Aqyawf noeqpov noeqpar nar, aqyawf-euq iqbax pyaeqnaeq-awq. Daefhuq jeq ghofler nya lawnmr-aq, Yaqkov maqcaevni lawr. Ardanqbae ngae nae, arlawq, ghoe jir ma, nawq navjav taqjir ma laer maqaer ni, ghanrcae dzoerni laf maqngeur nar, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu lawnmr-aq, caevcaev-aer maqya shaq ni yawmuiq paq-aer, arlawq, ghawq lawnmr-aq ghaq dzaeq-eu mae, arlawq. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq tser 2 aer-eu, aqcawq nae nawmaf-anr kharbi janrnaeq mawf-eu lof-aer, nawmaf aqcawq-anr khoerlof-aer janrnaeq-awq. Khoertser, aqcawq nae nawmaf-anr kharbi janrnaeq mawf-eu lof-aer, nawmaf aqcawq-anr khoerlof-aer janrnaeq-awq. Nawr nuima bi lar nar mawf nar-euq, nuima lar narluf nga. Nar tiqdzer dzaq-ir aer ngae, nawr aqcawq-anr nuima lar narluf-eu teu-aq aqjeq nga laer aermawf nga. Nawr aqcawq nae nuima bi lar nar mawf-eu nga. Aqcawq nuima nar gar hawmawr ngae, aqcawq nuima lavtaq nya. Nawr nuima nar gar, nawq nuima khawf taqler nyani, bi lavtaq nyani. Teumirnae, haeq heu dzawgeuf-awq. Nawr nuima nar nar, aqcawq nuima lar nar nya. Aqcawq nuima maqya lar narni nawq nuima lar. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ir ma. Yaqkov irkanr caev ghof laer caev gar nae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq jeq nga aernar, ardanq aqjox-aer bae-awr ghanrcae aqjox-aer pyeuf-eu khawf, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq-awq. ตอนเริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จงพยายามจบดี Arlawq, Lormav deuvma 12 deuvzaq 18 aer-eu, nawq-euq navni kharjav-eu jeq khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni daef-awq. 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 7 ghaqkhaer Pawrluv aqyawf mawrdo jeq arsaq yawmuiq paq-aer saq-eu garkawv haeq laer aer-a. Ngar guirdeuv yawmuiq-aer deuv-awr, ngar caev paq-aer ghae-eu garma caevle-euq ma. Ngar jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq laf-euq ma. Teumirnae, teu nawq-euq dawq khawf bipyeuf lawq. Nawq-euq daefzir arsaq saqler ngae, iqnan arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Heujawr arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Heukhof arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Heutiv arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Arlawq de, aqjeq mirnae aernar, ardanq bae ngae maqmuiq-eu jeq jav bawrmr, ghanrcae tsawqtoeq tsawqdav jav-eu bawrmr. Arlawq, aqjox bae khawf-anr ngir, ghanrcae aqjox aqjeq pyeuflar lawr hawr khawf-anr ngir, aerkhawf arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Daef teugar teumirnae, Yaqkov hawr-eu Laqbaq-anr heu dzawgeuf ma. Arlawq, aqyawf bi duidui-eu mirnae, ghae ma de. Ardanq bae deuvma 31 deuvzaq 43-anr nae ghae ma. Khoerngae, Laqbaq Yaqkov-anr heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Zaqmiq aqbur heudeuq-aq, ngaq-euq zaqmiq ma. Zaq heudeuq khawf, ngaq-euq zaq ma. Yawr hawr-eu cifmyaef baqmaf heudeuq khawf, ngaq-euq yawr hawr-eu cifmyaef baqmaf ma. Nawq-euq maeqshi kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf khawf, ngaq-euq daef ma. Aerkhawf, iqnan ngar ngaq-euq zaqmiq-anr hawr-eu aqyawfnyaf nae baw-euq zaqdeuq-anr aqjeq janrnya-eu la? Khoermirnae, haeq nymq-mr lar-awq. Nawr hawr-eu ngar arnyaf-euq yawkaq dawqma sarjax dzaq-awr sarkir bijav kar-eu. Khoerngae, Yaqkov khaqlo tiqsiq baf-awr, hawzeur lof-aer katur-euq mae. Arlawq, khoerjeq Laqbaq nae Yaqkov-anr daeqnaeq mae arlawq. Nar, povler maeq lawr. Nar, Yaqkov nae Laqbaq-anr par daeq khofnaeq maeq lawr. Nar, narhaq, Laqbaq Yaqkov-anr par daeqnaeq nar par ghae nya siq arlawq. Nawr kharjav nawq-eu zaq heu dawq jeq zaq heu ngaq-euq daef ma laer lar. Aerkhawf, paerlar laer tawq paerlar gar gar, paerlar laer gar, aqdaeq le ganr nar maqgeuf nya jeq nar, nuima, khoerjeq, cawqpav-ir jeq nya laer nae gaqkaq le, jeq maqngar tiqjeq maqngar maqngar tsaqler sarkir kaq-awr nae aqkar nar maqcae ni jawr kar-eu lawr lawr zaq baflar nae khaqlo maqbymr nae sarkir kaq-eu laer, yawdoer davler laer khoer-eu muiqle-eu laer ghae mirnae maqgav arlawq. 46-anr Khoernar, Yaqkov aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq-anr khaqlo ghov uiqlaf-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf khaqlo ghov-awr tiqbymr ghov bymr-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf ghov bymr-euq dawqpae dzaqdaq dawrdaq-euq mae. Khaqlo ghov bymr khoerbymr-anr Laqbaq jeq gar Saqhaq Durtaf laer kur-awr, Yaqkov-aq Gaqliv laer kur-euq mae. Tsawrhaq nae kur-eu awqdzaeq nya-eu, Yaqkov nae kur-eu awqdzaeq mir-a lawq. Teumirnae, khoerjeq Laqbaq laer ngaeq ngaeq-aer le gar Yaqkov jir caer-eu laer caer-eu, of-eu laer laeqhmq taq ngeur dur arlawq. Aerkhawf lafbaq gar awv le nya laer aqyawf jir gar awv le-awr nae, sarkir kamq-anr nae heu janr taef-a laf nar, janr taef-a ma janr taef-a laer aer nae, arlawq, arsaq saq muiq-eu laer ardanq bae lar-euq yawtser 1-anr. Khoerngae, lafbaq aer-eu, Iqnan khaqlo bymr heu bymr-aq, nawr hawr-eu ngaq-euq yawkaq sarkir mae. Khoermirnae, khaqlo bymr-euq tsawrmyanr-aq, Gaqliv laer kur-euq mae. Mirzaqpaq laer khawf kur-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aer-eu, Aqdui tiqghaq tirghaq ghawq-ir-awr janr ngae, Ya'we Miqyaer nawr hawr-eu ngaq-euq yawkaq hawnaeq luf-ur. Nawr ngaq-euq zaqmiq-anr khaeqnaeq-eu maqaer, ngaq-euq zaqmiq taf-aer miqzaq par sheuq-eu maqkaq, tsawrhaq tiq ghaq-iq aqnyaf naeq-aer maqjawr-eu khawf, haeq Miqyaer nawr hawr-eu ngaq-euq gharduq tsawrkaq pyeuf taef-a. Khoernar, lafbaq Yaqkov-anr heulof-aer aer-eu mae. Ghovbymr-euq khaqlo heubymr-anr hawsher. Nawr hawr-eu ngaq-euq yawkaq kaqtur taq-euq khaqlo kawrzeur-anr hawsher. Ghovbymr-euq khaqlo heubymr-anr sarkir pyeuf-awr, khaqlo kawrzeur heu khawf sarkir pyeuf-eu mae. Khoermirnae, ngar ghovbymr-euq khaqlo heubymr oedzeur-awr, nawq-anr coeqlar deuqlar-eu jeq maqjanr le. Nawr khawf, ghovbymr-euq khaqlo heubymr hawr-eu khaqlo kawrzeur heuzeur-anr ngaq-anr coeqlar deuqlar-eu jeq taqjanr lar. Aqbyaqhaq-euq Miqyaer hawr-eu Naqhor-euq Miqyaer, aqyawf ha-euq aqda-euq Miqyaer, arnyaf-euq yawkaq-anr yarkhaq darluf-ur. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq aqda Irtsav guv-eu ghaq-anr ghoe-awr kamq-euq mae. Khoernar, Yaqkov gawqjawq-euq khoertav jeqzaq lawr-awr, zaqtaf dawrtaf-eu gharduq aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq kur-euq mae. Aqyawfmaf zaqtaf dawrtaf taq-euq nar, gawqjawq-euq khoertav yaf-euq mae. Khoernar, laqbaq uqshawq yawnaf-aer jawr-awr, aqyawf-euq oeqpaq oeqma hawr-eu aqyawf-euq zaqmiq-anr maeqshaw shaw-awr, aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoernar, laqbaq garma keuv-ir-awr, aqyawf-euq jawrkhanq-anr ghofle-euq mae. Aqlawq teumirnae tiqdzer dzaq-anr ya aer nar, ardanq bae ngae aqjox ghae ghanrcae aqjox pyeuf yaf law hawr khawf aqjeq laer, ardanq aqjox-aer bae-awr, ghanrcae aqjox-aer pyeuf-eu khawf, arsaq yawmuiq-aer shaqmuiq-awq. ตอนเริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จงพยายามจบดี Arlawq, dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 1 aer-eu, dawq yawnanq nanq-aer ngaeqkhof-eu-aq, nuima tav-eu bijov-ir-eu mae. Aerkhawf, dawqkhav ngaeq-eu-aq, nuima paer-eu jeq lavnyaev-eu mae. Teumirnae, nuima paerlar nar dawqkhav ngaeqlar, paerlar paq-aer ngaeq paq-aer ghae mae nawq. Aerlaw hawrkhawf ngaeq-aer ngaeq paer nar ngaeq-aer ngaeq-aer laer davler-awr nae, gaqkale ngae zawr narlar zawr coeqlar, lafov awr, lafov awr nae gar awr dawqnanq ngaeq-awr nae tsaqler paq-aer, ghaqler paq-aer maqngeur tsaqler paq-aer laer siq. Ghoer mr-eu dawq yangaeq-eu mae. Arsaq yawmuiq paq-aer shaqmuiq-awq. Teumirnae, laqbaq hawr-eu Yaqkov khar ghaenya-eu lof-aer, aqyawf khar ghaenya, khar ghaenya-eu lof-aer shaqmuiq-eu mae. Arlawq, Heqbyaer deuvma 5 deuvzaq 5-anr nae 6 lafkhoer aer-eu, nawmaf zaqguq deuq aqyuif aqtsu deuq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Nawmaf yawqghaq navluf paerkhanq dm-eu lof-aer, nuinanq nuiyu dm dav-awr, tiq ghaq tirghaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf Miqyaer-euq baoq puq-eu aqlaf-euq uqmov nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq saqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Teumirnae, heu mae, aqdui nuinanq nuiyu taq nar, Miqyaer guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-awr aqdui-anr ciqgor naeqlaf ma laer de. Aerkhawf nuima huiq nar Miqyaer lavtsoeq le aer-aq, nawr nuima huiq nar Miqyaer mqjeq jaqlaer jawqlawr jawrlawr nawq-anr bideuv larni nawq-anr lavtsoeq-a. Aerkhawf nawr nuinanq nuiyu taq nar, mqjeq jaqlaer jawqlawr jawrlawr nawq dawqpae jawr zawr-aq khawf nawq-anr cawba ni Miqyaer laeqhmq ya mae. Teumirnae arsaq yawmuiq paq-aer saqni yawdaef daef-a lawq. Mirnae haeqgar Yaqkov irkanr caevkhof-eu laer caev-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq arlawq. Yaqkawr miq gaqbar yawkawr par tiqpov par aer ma. Dzawgeuf ngaq jeq de. Ardanqbae jeq de. Jawrduq yawshuif baqdanae nae nuima yawshuif nar, jawrtaf-eu shaqdzaeq-eu mae. ข้าพี่อยู่ได้แต่ใจอยู่ยาก Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aryamq-anr biflar-eu mae. น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในเวลาของพระองค์เสมอ Smr jeq tiqjeq. Nawr aqjeq-anr gov-awr caev nar, khoerjeq-anr yamq pov mae. ถ้าคุณกลัวและเกลียดอะไร ก็จะเจอกับสิ่งนั้น Oeq jeq tiqjeq. Nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima lar-eu mae. คนที่มีแผลใจมักจะทำร้ายใจของคนอื่น Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq. Ardanq aqjox-aer daef-awr mrcae aqjox-aer pyeuf-eu khawf, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq-awq. เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จงพยายามจบดี Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, ngaq ha iqnan nawq-eu dawq yagaq-awr nae, Yaqkov irkanr caevghof-eu laer caev-euq garkawv-anr nae, heumyav jeq ya dzawgeuf-eu ma. Teumirnae Aqda-or, ngaq ha nawq-euq nuima tsaq-eu jeq nawq-euq aryamq-anr dawq-awr nae, mrpaq sharpaq-aer ghae-eu guv-eu jeq nae maqbi ghaq larni nuinanq nuiyu taq-awr nae, lavtsaq-awr nae-euq saqmuiq nyani nawr cawba naeqlaf. Ngaq ha tiqghaq paq-aer nae maqcaev byov, tiqghaq paq bi caev byov paq-aer maqjanr ni, daeftaf jawrtaf guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuf nyani nawr cawba naeq. Ngaq ha laqbaq hawr-eu Yaqkov-euq daefzir aqyawf ghaq daefzir nae bi dzawgeuf nya naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.